Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Wakire byanainde oyo mintone ano siasa kwa bukire mambia bono ase bitono bya ito bya Kenya bitono bya gusibionse asobamo na bali barasi kinse cha isco ase site ya Kenya na kwali naenda singinche mambega nyasabero muya oyo tolendira sobotu ko bale ko botambe oyo tororendire nya otokonyire mpaka nende tobokira se mambia bono iga niko nada tenkwalinganie na niko ndike tenkwalinganie tosanga asobamo asogo chakali tukeliga unere botambe tomotangani nyasaye abo motangani ito abo yogotoegerera sikera lingana abo yogotokonya ikere nyasaye itono muya oyo keregento oyo mintone omorigere bw'Ensoko TV aye no muntu bo maana aye no muntu byengenjo teganya sago konye na nenya sako bwatokoboko asikende gyozi kyokora gatugo chakaso bwamba sema mbiyega tuchakene lingana nyasaye tuchakene no kumubako monene tuchakene no kumubako komotoge nyasaye na kumukili igori kera ne romiya otoiro bugima bwa bosa nere bya kwere birengere libi komotoge nyasaye na kumukili igoro asali ya manene na ali amayago tokorera ereta ligwanchiria ereta likona igakona chibi na bya boronge tabwati gwanchiria no nyanshe tani igakomo hekilikere kyaye nayo umuntu umusombo nyasaye gokwebekere kyao ko chakali tukulia boronge motangani omonene akwagate akorende atuma malaika yakwagata sikira lingana ekere nyasaye uri moyo nyasaye chirongo ba mabera nende nigagokonya bonsi abakomorige asoboronge na sekene igoyo mintone teotire birengere liga asoko mokele nyasaye itongambia mono asoko motogiere nyasaye na komwali baga atawara aso bimawaito atawara sibirengere libito atorende gatogotwaro mugasoyo bo mutambe atwagate atorusiri chiachari atorusiri bitongone bitogomera atorusire bisirani byakera lituko gose byo mugasoyo iga ekero tokogenda sishuguri cheito tomutangana nyasaye bimeganda egera nyarako bakagotorera mabera sikira lingana toire birengere asogo saba na tomosabe nyasaye tato bimeganda twakobakire na koiro bonekera nyasaye watorendire nande watobokira semambia bono iga na singincho banene bwao na singincho chinguru chao Kristo niko twekeria sose bwao ko wato wakiranga mbia mono ekera watobokira ndase mambia bono iga niko na musabere omorigere bw'Ensoko TV niko na musabere nyasaye to oli sabikireto ekero liko gosoka kogenda ase shuguri yaye ekera kogenda nyasaye asemanga nayo sie biasara byaye kero kenda ase chiro kero kenda somogondoye Kristo na musabere nyarako kumusisinia mokonye asigasi awokora kabamonere mwagate murendera abana murendera omugaka murendera omongina lenda gitugo cyaye linda mariaye ekera nyasa ubukumya birecha nigachete asoko salia na koiba na goita bono twagate tutubenere kali alyo obisi tutubenere kali nyasa alyo gokumya ekero togosoka tosoka nsyo bolendi bwao na ndekero tokwera Kristo turene nsyo bolendi bwao tuli bakiri tali na kulyo bonne asinginjo watokolera amaya nande watorega yo gokumya kuba mono nyasa ito na sabere nsite ya Kenya na sabere amasabiki ito na sabere nyasa itabatangazaji b'Ensoko TV baseseni amo bonsi litukolia lero asigasi bagokora ne serikali yetu nyasaye iseseni tugo buyabo aboto isane na tege chinguru cya nyasaye kibasi katikati ito nsio byana manyika Kristo Yesu romotoro ito na sabire oyo mintone teba mina na ndoge nomo nembo Kristo ananse sokogenda tiganya sago sesenia ilivyo kawaida mcheno morande cha fete ageta koro happy cha jisuneka nyasaye bimeganda abamonaye shalom na Mungu akubariki sana amen. Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. onye kubwatari iboryo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobo yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 07886666
763 gose turikiririe kuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso bw'omuguse. Uya kegima mwancho muligeli bw'Ensoko TV rero ni ritukolikoro ngatichi kabere nande to kwaligania semambia bono ritunyara ko batoko swaso murobili to bw'Ensoko bwakira na monasto gotebya ndo sesoberete so imaso murobili to chake iki aso bwamo ni maitenga ritukolikoro ntwa echagete rero lire ritukolia kabere ase iki akero to gotebya ngumwancho muligeli nigo tokogenda bosini manyete amagana na mange chinga kichinde nabo kuna kweboli ngoma nenge kwara neteraiga familia yamo kurwa sensemeli ekerenyo ni gesiriti abantu 10 kenyurekyo igobono mwanchu muligeli noroche ngikirabe sensemeyo abantu bali chinsemo chiatombe chinga kikamini chubo kendu nabakonyoranga umuntu akuna kweboli ngangiye kogera kebeiga muntu naligie gasio mwako mugi mataye nyora kurendese mambia bono mwanchu muligeli ngotenga soime yo murobelio elitunyara ko batogosegetana na mono tonyara ko batokoranga twanyare ko batokwagacha igesa kukilie ko nyara ko bage kogenda bosio nyerero ntonyoreti mambi ngonyora tule nonyere mambi ntogonyora mambi endeneroro ekora matuko insilioba aso mwaka ko ba chimisa to ne 55 gose chinga kichinda ba chimisa to 55 nalimo mwanchu muligeli asenye ncheka minenga nyasaye gakurwa mabaga asekero mundo nimanyetenga chinsa na chirochio asilituko ndigo chire 24 bale tugotumeka chinsa isato twakora kirikebwene tonde naro koira amatuko abere umanya gukora kirikebwenerete ekora ekerengo kilikuwa bere gukubalirwa na kekyo na ndege nto ekora ngote bigo mwanchu muligeli semambia bono gelinga bona amatuko nigagenda ete gwaka igendo gikoro kwanga chiatua chia asibono tuligereti gukora umwaka lakini tutarakora litanga ni umwana Yesu Kristo ngo iborware kera iboirwe elio mochengo soe ase chinga jijingo bells nigo chikobuga kera linete chigali imego na koigwa matera ko na kobuga abe nalia bunaliyo ngolia marekago chobugiga iga gosaba bunal told dia gobugi gosabe ali Diana go chobugiri tukulia Jumapili Diana bantu matebone mambia bono obagenda tekorengereria ebintu ebingi bale bagona kobo nga ingo cha kurusi ko sibago serenga jikurusi school fees ngo ira bane school bande mbarora semambia bono bakubulinga ituko kirio cha goikambeke yangeli nagolire chisaluni iko chikaligo sie kuchinsa isano isato chiabo tukaso muchio Nairobi abantu digituki bakorosigwa inkabaligireti michili nabatebye nande sebinyoro nabirobyo chinsemo chirichili samwera chigendete koiya chibunda chigendete kubulisa mwera chikoira gochiase chingasa abantu bagendete kuchikuligiriga akibago nyara ko bakuyaligania ase kikurungi Christmas iki agatebiri chitariki 15 nemo Christmas ya chakire gotio kama tukatigarete nare ngoma ete kiandoka ine ikineli tukelimo alia kurukuye weekend toko ya rusioro obarego nga Christmas iki Encho monjito muligeli atianda gukwani benenga bijole mambia bono bwakire hano sesore nandi ngo kwagana somo bibiri Ensoko bwakire no gusabona kugenda kwanenge mambia bono ndo sesore kwabukire byabro imitago tebiri innocent chinga kito tebanga nje butambe ngo chiruka chinga kichara la salama kiara maitinga omutinyoyo ochakire kwaira gusoyerire kiara matukati garete tocho chengere Christmas bangire bachakire agwete oyo minto jeria kirbago tebanga barabune bo bachengero makomuya kurwa sensemeria doa katari tumense ya Kenya niko tugochengere Christmas ritku Yesu Kristo ibirutaki 10 merongebere na isano
nari twachingira tariki yemo ekiri guchakanga Nyasaye otwaje twaruru mwako ndigo ngano cia sole aya kwaitira mwanjito muligiria nigo tugusaba Nyasaye ariga kubika sagia kintu kimune ciga bali basiria bamwe abo batiri guchikunyara bagucingeza ukuna barabo bali barwate barase bitanda byenyegitari emabia bono nigo gusabira Nyasaye abe naye mabia bono nandanya ariga ko buwene bwabwango bali barasinyomba cyabo bayiboli boyigomba nyete bagaseni kuyariganya nganinki guchikokora ko mwako guchikuchaka twarorire manga korekanire asensemeri ekisemi no gusaba no kugena kwanenga mwanjito muligiria Nyasaye nachiko kwa chinchira uranyare go kwenekya buna abana bagukira na barase skuru nimetingo no gandete kuyariganya no kweriganya kwa gotogote bagutambinga yariganye ko maitenga omonguru nane naye bego twarorira sumwa ko yebintu nebingi byabere bigo korekana mbali bayikirani byebintu biri batayite kwikirania mbali bono bayisyo kwikirania nawe go mbali bari guchigo cyake mwanjito muligiria otenga tokwo moyo kinga kimini kiga togotema buna litukuri ya lero nga no gotema igonga ndo cia sole manyinga litukuri ya lero boka nando chake gotema tunyare tuguskanaye kuri ndasomoro biri soko bwa kirimo kitumuligiria nekinga kiri butambi tukunyara tugukomanya twabatogote byari agendete kwene kiwasiga seti twabatogote yari agendete kwene kwa kurwasi chikanzu chito ilikuwanyana naye go kwemanya butambi togote binga sumtana ito Facebook na tunyara live Nensoko TV weka YouTube watunyara live Nensoko TV twanyara togusanga chinga kibine chiga abayigo asense media yemitandao yetu yekerero muna butambe no kutunyora kwanyara kugusanga na itu gonga kwaganya somoro Nensoko bwakire tunyare tukumanyeria chinga kechi chamambia yake mu mwanchumurigiri una Diana agatebiri nigo bono mwanchumurigiri yensi ya Ethiopia ire maega ye myaka 3 boniga barabu nigo baru mwaka bwikiri 2015 na ibere nigo tebingiye kogera ekoera ni calendar bagutumike kurunga Gregorian calendar y'omungwano yubono gebegeta be Ethiopia bali bakubwatia ase myaka iri yabo ono bali 2017 Diana 2017 lakini aiga sese ya Kenya rero ni chitaliki 15 nemo na ndanda mwana matwatabiri tukulia tichikabere muna Diana agatebiri goso ime y'umurubiri bw'ensoko bwakire gento gokora semambi yabono mwancho muligeri nigo kwagenda gali aso mutandao nyara ko bago gotubwatia kera gwatubwatiri ili naye nabokobeke comment yotatebye gwikire kenyoro bali mu arura aso mu chiona Nairobi kwa tubanalete nga oli chinse mu chiatasia oli chinse mugete nabago tatai Nairobi abantu bachakire kubaruna maiso batukande konya toko babara abantu barabange etachanogere chikali jesiri gotigaraga igatogo kiremero ngebere kurende naro na kiro chingusi ikirigire tigochi endo chenga abantere bana barutukuna kubasaba inga kiyabono kera bakoira abantu baito babanyare ko bakobaira senchere ndonge kera bagotoira abantu abuninche naye kera bagotubuguri batubuguri enchere ndonge nayo nyego kale kubwate bota yago kogendia kera kogendirende kibatira tubasaba kibeka mubire nabako nyole kibara kwarorire inye kibara gochirora inye bono majanga monero kuligia nande pali yuya mona bakonyora yagutire igase mambia bono mwancho muligeria na mona gento ngotebia se ikiye no kaba makini kiro monta ikeli tukulie Christmas yetu kenoru walete na bogo ikoro wira niringa Nyasaye mbia mono Nyasaye ngona kumbukiale kera na karalire kwa danachi kora magokoro miaka ya achire na ande no murwo irale kera ngo mubuli baba ngakyogendera tagante Nyasaye na ndendete igorende na yando cia soberete semambia bono mwancho muligereri Nyasaye ngo kurenda arago ikichinga kikirichia omuyego yuwe Christmas ukurenda arago ikichinga kikirichio gutambuko mwako muya litukulie Noel na ndana mono nyara ko bago konyora masesenio na ndamuna twagotebiri asemambia bono nigo konyara ko bago goswaso murubelio na ali ekera gwasoira so murubelio nyara ko bago tutigere kerengere kiago tunyara ko batoko genda so bwa mugati yabo bali na rebarali bakoliro gwancha kwa live link tu abekire yantuguruke like indocho musulibige suwa kolire bunere kawaida nindoche na abange bagendete Bonventure mubisa bakoliro gwancha Lameck Umaliba Rogers Nyariki Christopher Tandi negati yabali banyara ko bakoba na intu asomwaka oyoiga kurutwa so tembeo nindoche ga Barnabas kebaso abayigo nabali bakurunga Eli Mwache alivyo kaita aligoteba heri Mwache alivyo kinendeli sababu nero likurunga Eli Mwache alivyo motige bunarego abumbali bakolete like nabunaro ka wanja ora tigandara lirese kebusingo ira natolta some bali babekire chi message babateba nganyalebe na nyalebe baboka semambia bono Diana muna nagotebya abantu baminto bono batatebye sibaberete
Mambia bono. Bali barure muchyo yo basoire binyoro biri twa batangazira batumanye ngabona nchego ndeke nyoro getase mambia bono. Ndoche kurwa so mtandao Facebook aote banere elimwacha Libya aote ba morning lame kyomali ba aote ba Bluetooth senior kurwa mara ni bochi following Bonvenja mubisa aote ba kurwa kirwa mosocho nondime yomoro biri ikomoiro Barnabas kibaso ensoko na ye Modia na Demo na Innocent Onyango watching kurwa doa Katari gikaseto nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Mam Josephine Gekongo Musubige Sulinet Makogoti Bubiero Hilary Musioma Plan B Nere Hilary Raija Joshua Mbiatirimbala Mekio Banyarombe Jones Bunde Vini Sanganyi Natasha Mkyuti Autebanga wasa somoro birindi ensoko bwakire na inywere ndibaya masesena kono manchito mugire morobene ensoko bwakire nabigo Innocent keratuko kwani na Barnabas kibaso auteba kura sinse muchete doha Katari ikorana tete jerianga chinse mechi mwachakiri kuri Christmas antenga ndundorigo chengera 25 niko tuko chengera omwaka omuya Christmas ikia 2050 actually jeria kura mutebi nkoro riri kalitu kuri ichuma gateba happy preparation day sure kera kwigure happy preparation day omanyenga chitaliki cy'umwana Yesu Kristo ibule tuwe chekire ese amaigeli yekanisa ya Adventista agateba nchibaniri nchimanye kaneti ikona botugwanchira na kinende oncho muligeli chitaliki 25 kera abantu bachagete kuri amandasi kurwalisi aterete ande ngulitoro mwakuyo wateba ngoterete alisi isina tebetenga abantu nali bagachireka bagukwa netabanyamwaka nali bagachireka nanda abantu bakale mbalenge nonyore kobora pi paka ikechi taliki 25 ka akia otere kulikote abana bango bainyura abayiboli bababugori likende ona alisi olibwe gondeta iyo nande ngolia mali kongo jande mate dana arakali ko bugiyo gaite na mangao na arakali ko bugiya sema mbia bano mwancho muligiro twagatebiri ko kanyara ko bago tubwati sense mail ya yo mtandao nabo nabako da sense mail ya Facebook na rotobekere comment yao namba yetu ya studio ni 0788666663 karango taba dabo igone jisale 0788666663 abu no konyara kabago kubeka ekerengere kiago nabo kanyole nambe ya SSML ya WhatsApp tunyara kabato kwirukilia ya masayemo nabuna nabatebiria simambia bona kera kwanyara kabago swasumurubili nabo konyara kabago kubuguli no nae link yeye oyebeka sechi group chirige ko era Ensoko TV tutagete tutambukirikira umuntu ngatebu tulenga tugasa gutambukirikira umuntu gekogera bono kumanya ni tulenga yaya asigeta seni kero kyo nigo kiro umuntu tutaiteke nalie kwa roche liri mu producer itale batatenga bono mwatuganyete twanaliri nande buna twanaliri twabere na inu asembeo nande anamono mwabere mugotubwatesia kurutwa soeta mariyo gyara maya amasiara maya nane namono twanyara ko batoko genda sobwa mutugere ngambi yamono sana sibali bagendete kubwatigeta seni gito announce ya soberete semambia bono Diana ngotebwa chetri 15 maega ichisa 12 chabono mambia nabo kunyara kaba batatebiringa na limwa munga ninki kere selit kulia lero Innocent taraswatsiringa limwa ujumbe itine koranya gingo isome yo mwanji mulgira kini tigana mutebya egati abali batumire ujumbe kiyaranko ina turinya gingo yosoma roche Kristo batandi Jessica Mora musoribege su Rogers Nyariki nabo iko musoribege skura sense media WhatsApp mbagende tutuma ujumbe chiabo nabo iko mbagende tumuruwaka kuri no mwanji tumulgeri yango ira nande nyari gingo tibyanga nara ali bagoteba asita sengete mambya bono muri mtu Innocent atebiringa nechinga kiri boigo njitigango tenga nechinga kicho kubugolia esugu kugo chiasaba iboli bali makorwa no nyembali tali bali bono bakuru Nairobi boka bali more chinga chino nyora bayiboli bayinogago otochikulia ibika ne family yago sabana wago na amate yago inyora bayiboli inyora chijirani inyore yamate kuri manjito muri ali ngari turi mu amuri gotusiga teri tukolia lero niko ligotebanga amoncholia yabagambi niga kolenta amoncholia yegekoro amoncholia yabagambi niga kolenta amoncholia yegekoro amane ngama oncholia yabagambi ga kolenta amoncholia yegekoro Diana kale goteba manyanga kero mwaka noro chigonchuka na benga n'umugambi yo change yawo oncholeria yegekoro gego chekeya sekora kiro murai nabwa tenchira yayo murai bwensese chinga kichi abono igoratete chitaliki 15 naligeretie baraza y'abawasiri litukolia magoro baba ari kogenda kiro muntu kabuguritie buseki yaye kiabuguriti koboko noroboti achiko umugambi nere rabwate
oroboti riuko batebinga bono twasoire chitariki 15 na tebetia amenyi ba Kiambu na Bakenya bonsi kubairanda asense ya Singapore okuno gonchoriri gekoro chiri twale okore bintu na mugambi onde nero kara sense mo yae na roro batebanga bono igabe enkia maruti tetiko barore ase kinyoreke kiane tatigalende ngote abale ngabali bakorosia ya bono tali kurukwa marwa kurukwike bundu umateke bundu ya timetike bundu bwachumulira wote tebiga kurwa sobere tese bambia bono ngikelikengendete ebeneli koliole maete Nairobi ya chakire ko barabara naringi no mungwana oyomo olo murendi togocha nerega igatumira nagali kiragondora innocent ngakibwa kirumbye bono ntebya kuruchise mu cya kibera ntebya tonyire kibera igone tonyete na matebye senaru nenje kurwa ali mbakasi mu inoteratu nsendo chenga libere randiro nabokoranga netagete ko konyirira kinende na matenga teraro lekana igo mwancho murigelia semambia bono wawaso murobeli nabuna twagotebye kira gwasoirega iga konyara kabago utumire comment yago tatebya soberete bali mwachenchiri omochi kuigwa tabango mwana oyo chenjiri omochi nya gwachenjiri omochi gwachiro omochi omwao totebi ntwa bateti chinsemo chindonga semambia bono ama ebinyorobu na biri bono byakia mbere binyorobu na biri bikoro kunga lyoga bali ebinyorobu biri bikoro kunga lia chinsemo chia mutagara ogenda maate suneka orwali ogenda asakoro kwa raganga yani chinsemo chinyingo mwancho muligiri bina bibone binyorobu bwate omushiko bwate abantu bagenda kumanyana bakubura ni destination chindonge bana bakwanda lisa bwarore ngoko baboli ngababa yengo irurukere bona libako na kumanyanga ngo irurukere bona ngona kubeke ruchire chingoli rendi alichira iruruke bya ndoche zeri kirbago tabakura ngumbo maramba Bairen Kingdom Weekend Soccer TV na Diana na Innocent mbaka Seito kanyimbo mwakege village na Bible Banongel na Mariana my husband Ben na bana baitu mazidinga na Macdetak na Brighton na bana wa Mintobonsi mashabiki wote na watangazaji wote watu wali mambingia Jeria na itu wali mambingia enoku makulia gote bakura Musaraba town were represented Joshua Mbiatrimba. Good morning from Nairobi Robben Center na my wife Dorika Kerbo na my beloved son Carlton Trimba. Na boiga sena baite studio ndoche mwatumire ujumbo mwanjito mulgeria Alteben Soccer TV bwakire yonsakalia amoma kurwa Kikuyu ngoganeria abana ba Mintobonsi esukukwengia. Asante sana na intutu abaganirie esukukwengia Alteben Soccer bwakire nerekeye Kenani Dennis kiyo musolibwe sukura na kuru Salams Club wikagachuba Seito Altebanga nwarume umurubirien Soccer bwakire Naboigo kurwase namba yetu studio sema ya WhatsApp Charles Luanga Altebanere Mwalim Charles Luanga from Nyamira County Kenyere basement area. Well tuned in Tuesday edition loading up. Well done Nyaore Sylvia Morala bikwambuka Jacqueline kwambuka Rafael Misuko baso emeyo morobirio naboigo Barnabas Latemoge Konge Altebangen Soko na Yemen Soko bwakire Diana na Innocent bwakire bya Atebanga Barnabas kiba soko rodo hakatari go ikaseito Nyamasibi nwari emeyo morobirio naboigo Dennis Kirani ateba bwakire ime yomorobirio bwen soko bwakire naboigo negati abanaso Majes Kamara atebe soko bwakire following naboigo Rogers Nyariki atebe no ari yomorobirio negati abano manchito muligira ngo chukunyari ngo basoma kala ni usindaga teba kurwa nyamakoro to pamoja nyamakoro to gere chinsemo chirichi ya kitutu masaba babwate chire kurukunga sokobe igo asemambia bono kale ni mbija mona soko soime umurubili umwana fogo Dominic Ndege kurwa chinsemo chia megenche musogwa bwakire byambya bono kurwa bwese chinsemo chia megenche musogwa bwakire bya nana mono togote bikabe asumurubili tete kwa ndumuti mukubusinini lirende tokoira na tonyale ko batokumanye nara lyagenda tekokolekana kurwa si chinsemo abaliki baito nigo babuguriti oroboti ru kumanyinye kenyorukia ungi kiabeire banya kenyorukia ungera akora kende kiliye kumanyigwa kilikirange nabo kumanyigwa na ni maitenga kire kenyorunge bwatomugana tondo mutimuko
Oye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Ine asama kia ya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi nobonchereria noborokia nobonyanyimbo gose nobwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko pamoja. Una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kujamstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
Wanchumuligiriri twiranire nande kurwa somutimo kotete gukomanya ali agendete gukorekana ase chinsemo ase mambia bono ntarasoro narora uyo mukurukunga Enoch agonte binga ikibundu oseka sana Enoch makuri ateba no ali meyo murubiri ase mambia bono Diana kibundu na otebinga talimaru ina yako bikuye Christmas mwakilishi bw'abasubatime county ya Nyamira Jerusha Mumanyi litukulie gorodi gatwarete umusangerekano chinsemo chiligoma se ensemo yebunge akitutu masabana namono wasabanya tukaba gukwanira abamenyi be chinsemo cyo igoro yo gukora umucando w'ichisegi cyegenga se chinga kibune chichemeyega asabanya tukaba bakomanya bamenyi abunga nige bwenerete banyarukaba bagutwara botoereru ase chinga cyabo Kagokwana asomusangerekano imeye sukuru y'oboroso yari Kenya umusike Jerusha Mumanyi nigatebire kisegi cyegenga cyagerera abandi basirio bogima egento boigateba tiga abantu basemigwe buna bagokora kisegi ekyo nabali baratoke na mamo cyayo bairerwe gatambukero. Tunajua ya kwamba gender-based violence imechukua watu wengi na wako ndani ya makaburi. Kwa hivyo ni lazima tukipata watu wetu mahali popote tunawahimiza na kuhamasisha ya kwamba kama wewe uko na spirit mbaya ambayo inafikiria every time mahali uko lazima unafikiria mwingine vibaya, hiyo roho tunataka kuikemea itoke kwako, kwa sababu Mungu ndiye alipatiana uhai na yeye peke yake ndiye anatakikana kutoa uhai. Ama sivyo? Koigo omusike Jerusha nigamubolire mujumbe bw'ebunge ya Nyaribari chache omusike Shairi Chianda oyorenga somusangerekano oyo atebyo murai bwenso omusike William Ruto akonye na gusire skuru yeri Kenya eyo magacha yarense nabo iga abantu benseme yo nabarubo banyore chinguru cyo muriro gwestima egente kene na rusiriga esukuru ene tate gokonya kaki kendikirense getekyo oendo chikonteberi president kaki asugwanja togocha kogendo eskuru yeri bakuru chibesa chikuru kucha infrastructure ekera ni mete nchiro iga naro abaya amo ase omorero gocha kubeko elinde abantu baita banyoro omorero tomorekere bakabali bagotara botuko onde tagochwa bakabana igo omorero noro kuganio konene gocha ase kenyureke asomo yegoyo naikira no women Republic County ya Kisii omusike Donya Doris oyo nera senkona yayo segeta abantu batigo sara bana banyaruka kunenjera ya moyo korende nyoma monenga yabo. Leo mtoto wako ataoleka nje ya Kisii, wakipata amefanyiwa hiyo operation hadi wanarudishwanga. Mimi nawaambia ukweli juu wale wanaelewa vile hiyo shamba inafaa kufanya nini, kuumbwa. Wanapata shamba iko flat kama lami, mtoto anaambiwa hauna kila kitu, fanya nini, alafu mnasema tusiongee. Mutatetea bana baino bakana chisobo ingirende hakimo kutorangererie nyangi omusike Jianda nigasegeta abantu babwatise serikali abwasagendera kone chisera cyabali barase serikali ya broad based. Serikali ni kitu ya muhimu sana, si kweli? Na ni muhimu tukubaliane tukae kwa serikali, kwa sababu serikali ndio inatupea maendeleo. Hii serikali inaleta railway, si mnajua ile train, hiyo train inakuja mpaka pale Ikonge. Kwa hivyo tuunge serikali mkono, watu wetu wapate maendeleo. Hebu tuone mkono ya tutam. Harambee. Vincent Monda, Ensoko TV. Manjito muriria tugutigana no roboti rwochinga ki amariganio yobochorio bonene bo mwaka w'ekiribubere 2022 achakire nigo boyo kabiro mwa waziri ase county ya Kisii na bigo mwana siasa Dr. Alfred Ndemo abeteka gutwara omusangirikano n'abasaye n'abiga bamenyi bekinsemo cyewodi yebunge ya Tutu Church North
asanya tega kubaboria kwenekia buna ngocha bari gosokia banyare bakubwate kura asebo igo abasaye banyare tebakuboria banyare bakwegwa mabaga asobochori bumonchito murigeria noroboti rwabetero kwarigani no musakito turonyore asinche abene kera marigani yobochori bonene bumwaka bwechirubere na 2025 nebere agenda tukubwatanse nigo yokabero mwaziri ase county ya Kisii na bwe mwanasiasa Dr. Alfred Ndemo ritikuria rero wetira babwatani bae kura shughuli imebunge ya Kitutu cha North bakodege karo na bosaime ya mbanda egodi ya sensi erikusangiria birengerero igoro ya monsirio na ndebagane tukurwa sere okuriye kirogo kyo chumbe bunge yo abantu bamwitombye bole salama sisi gakina oke kana igore ne mwe kanase mo kwanero yane mbia muno sana kuringana na basabo nigo bagandi okoroserwa amabaga yemeremo asekeria bange mbasomete kurinde mbabwati meremo awete bona to atega manifesta. That's why you heard some people saying that they want him to come to the ground so that he can sell his manifesto. Another thing, let's talk all about interests. This is what we say. And one of the interests that is supposed to be prioritized right now is employment. We all need employment. My fellow said that if there is no employment, we're going to be thieves. And later it are going to crime. So attend the morning idea, and going forward, we'll appreciate and we'll push him to the uttermost so that he will win the seat. Na abere no mogoko aso mwishimigwa Ndemo atonyorere libageri kuryogocha kubeka namo na kurwa maoni yaitu intubono buna abasaba ke egento nariko tebas constituency yetu ya Kitutu cha North etware kosaba mwishimiwa ntobwate abana abasaya bakorire gisukuru abande bari sikubata bwati kigazi bono torochenga ntobwato boremeru mbabwati gazi bakora tware kosaba mwishimiwa bono nyasago konye keroko ira otororera abamura abari sikubata bwati kigazi elinde bakonye bari kigazi elinde bakore berwanerere. So another thing maybe is the one who will bring employment to our youths na shule endelea kutufanyia maendeleo vile tunataka. Igatiebo nigo bamochiria barahibalia bakuriye birogo kuigamero murayo ndebu nabono Dr. Fred Matiang'i na kuonya barai kone chira cyabo gucyasa bananchi. Kwa Dr. Tibono kwenika just planting atena someone to wake chikura. Eoni once. Eoni ikasa bantu. Na omonda okira segeto kwa terror oikasa segeto tume. Nigo baboria basai gutiga siasa chukura manase metandao egento getari gyokogokya nabo yokera irere gusaria chikura matusi tabwati taikura oni esera chiuse mwenyewe ayoni esera yao kila matusi tore ata matusi ase nini mata mazina ngosi ya chikura alipo moto na aromata wantu na baka omete kwa randa sete bako ya chiwate bakira bachenje kere oromete kwa sai chikura echo ya tomo tisera maike graundi ne mananda be atere ngotele dire ta bangaki ngati yamba kwa set ni wetu ya ground biro kya kwa ground chingo kichecho ngabasai baborigo kubwata chikura sobonge nabo yokwonekya ngo akabare chikura asebaririra kumusira Dr. Ndemo asigangaya yokorenza moncho rimebunge yo vijana na waimiza kila mtu ashike kura ndio if we want change we must do what we must vote. So kila mtu ajitokeze kwa wingi, wenye wana kura tushike kura. Alafu tutajua vile itakuwa hapo mbeleni. Ikobone tuari gusaba yasago konye 2027 tuabera anga go kwa mama goro na kimogo tebe bichana tuko tonjo tuko ndani kupotelea Soko TV kuro igwambanda ebunge ya Kitutu cha North County ya Kisii Chempethuel Machin Oyunere Bethuel Machin mwancho muligere likorwase iseme ebunge ya Kitutu chache North mwancho muligere nande tugotigara seseme yo maega ya matokeo
gose amachibu ya matemwa kejise akorarigwa nigo chisukuru akuru rogongo rwa gusi chiabeire no gochengera asogokora biya anamone skuru y'oboroso ya Nyabinge yugotoka imeye ward ya Kitutu Chache South nigo yachengereta amatokea yo amaya gosa amachibu ayo maya asa boroki na boroki wana abayiboli banyartuka bakonyora libaga ase litukuligoro na konyara ko bakogo chengera amatokea yo moncho muligeli tiango tunyara ko batokoranga ningi kiabeta sensemeyo moncho muligeli roboti oruo nigo togendete kuruganya semambi yabono kotewe kurwa sensemo ya kabere ye studio nigo bono bagendete kona koranga kiroku bwena den manyete twaroche ewizara y'Ikisemye goteba nga amachibu ya kijisea tibatageti koragende ku ranking yani kubeka chisukuru mochi bana nona abana mo kumanya nandira ruchinsa ibere ngo twara turu mwarimu kuru ngari embaga iga twakwantenere abayibuli mbagendete kuganyinte kuru nga placement barasa abana bago chimoncho muligeri tigango turaranga ki aboroki na aboroki wa na moigo bakubwatira na abayibuli banyarite ko bago chingira amachibu ayo osa amatokea yo asoka ya matemwa akejise aseskuru inya y'uboroso ya Nyabinge magega ya matokeo ya matemwa akejise gutangazwa nigo bono chiskuru akuru rogongo rwa gusi chiabere chiko ene kia matokeo maya nige skuru y'uboroso ya Nyabinge gotoka imeye ward ya Kitutu Chache South ya chengera matokeo ya maya Balimu abayiboli na borokiwa nigo baikera na skuru yo litskoria rero iliyo gucengera matokea yabwaso mwarimu manene bwe skuru yo Julius Ocharo atebire buna niga borokiwa bo batwareta matokea maya asentunde ntangani kabisa yo gotakirwa kwa matemwa yo KJSA abwase mworokiwa mutangani abwate point ya 50 no mona isano nemo igoro ye 52 Asa matokea twake twabata abana 89 na kero mwana ya itete reto ko bati omwana mutangani ya bati 2.66 out of 72 66 out of 72 igomoro che point nani jadelete era tungore gentekyo toko cho mwana bata maisense kabisa ya bati 2.28 yeke toko pimenusi ya 72 igere 36 Wanu mwana wa mweri abaji point 38, point 28, na abana bale piro 36, that is the average. Ibara abana babiri. Gomoro je percentage ito goita itoro almost 98.9%. Igabani bakote wonders. Omokonyi wo mwarimu manene Emilionderi otebire skuru yo nigo gutangania masabo kirachinga kia semirobero yabo asa masaba yo abakonyire konyora matokeo ya maya Chenkoroku Emily Onderi deputy principal kia Nyabinge gento kia galire skuru yeto yakolire buya number 1 no kubwatirana omwedi teacher ito balimu baito abayiboli na abana baito they are disciplined. As much as Tore Town School, abana baito ntora atwara mwana obeire no to chandire mono. And then abana baito they have been cooperating, abalimu they have been bako ende virasi totali konya kubabwati kurumaega. Then we did a lot of exams preparing them. Kiagere tu achete tokanyorana ama temwaya ago change the content is the same but the language is different. So we did around 6 exams this term, third term, preparing them for this national exam. As I am, I'm very excited. I don't even know what I'll tell you more. Nyabinge fire! Ase nkwana ya Kennedy Matara uyoro munyakero go BOM nigatebire buna marange nigabantu bamanyete buna aboroki bwabo barase chiskuru chire angene town nigo bagotwara chimbwa chimbe kolende aboroki bwa skuru ya Nyabinge nigo babwate chimbwa chingi ya chinga kichonsi asubwaro baturusiri kokore bitari chinguru cha mwanya bantu koikoko boko kwa manene ko sororo kabere umwarimu n'abarimu oboyiri bwarengoro na bwagirira yonsi aba igomkwira niribiya nasaye n'abarimu bane ba Nyabinge asobwo obomo n'abayibuli kwetania yo abana be skuru ya Nyabinge baorokiri the role model ekiare kiabono nturanyora any challenge
ya abana ko baibi bakogera abana bange asiji skuru chirange ne town ngo babale ebintu emunguso ne mengeroro chisinema mbali lakini abana ba Kenya binge they are very different from those characters. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Manjito mulgiria tugutigana no roboti urio nigo aba MC abachore kurwase county ya Nyamira babete bagutiani wali tukoli igoro asibono balieteira yochkwene kya bunamba cyokorera abananchi be county ya Nyamira emirimo manjito mulgiria turara egatiya yabete gakwene kiwa nitukirio. I, Jackson Mugusu Mutumbe, do swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly. I, Jeremiah Nchenga Ongaro, I do swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the County Assembly. I, Honorable Christopher Mutulia Simu, do swear solemnly affirm that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of County Assembly, member of Nyamira Ward. I'm afraid that they must confirm I was their bona fide MCA. I sincerely thank the people of Nyasiongo and thank the people of Nyamira for confirming and affirming the confidence that I am really their MCA. In that regard, and cognizant to the fact of the role of an MCA, I want to affirm that I adhere to the Constitution. My late brother, Honorable Josium, by continuing with the legacy, the good legacy he left. I'm here to unite the people of Nyamira County Assembly. We want to work together as a team. I don't want to isolate myself. I want to interact with my fellow MCS. That we have come from a battlefield and here we are. Many of you who had time and grace to take a rosary, to say a grace for us, we thank you very much. We thank you, here we are, and we need to work. We need to work. When a speaker, you know, I'm taking off from you, and as I'm taking off from you, I think there are some areas you tell me where to do and what to do. Manjito mulgeria abuna aba MC abachole kurwase county ya Nyamira soroche Jeremiah Ongaro kurwase nsemo Nyasiongo Jackson Mugusu nabego omo MC onyamaya sebabete bagotianiwa nabego bakuruira abona ambachikwene kyabunangu cyo bari gukorera abananchi be county ya Nyamira amagendera kuri no manjito mulgeria togosuka mutwe nige familia Richard Kebaso kurekerenyo na kiarangenyo ya Nyamira nerare no borobonene magayo gosiria amati yabo gosiria abantu batano wetera somo basukano wepara nigaya kwana asinsemo charangenye sidiase babete bakurwa asinsemo chiria chakakamega kurende bakaba bagosiria amati yabo manjito mulgeria asiboga abantu 10 babete bagosiria ekero bari kurwa enyangi kurwa asinsemo chakakamega manjito mulgeria turanyororo roboturu babetero kwarigana musukitu kurwa sekaunt Nyamira tunyare togoskamoto Marieta ngoro kwa Irene Kemunto iwa minyete Kakamega togatwara omoroberi bw'enyangi tokararanga mbuya to nyare kwalika abaiboli baito yore Kebaso na Lea ono ekero enyangi ritukorie enyangi riaikeririe are gochikoba tare 14 ekene abaiboli bagake esimi bagateba ngocha tori na ntori gocha ntutweka ngocha tori nekwaya bagateba kimbia mano nande bagateba abantu abange berure na abande batigaire inse tukabaarigani tukabatebi karibu one sabato maragoba
bagachicha tukabarigani buya tukarara mambi tukaboka tukaende Nyangi iyo yarenge Nyangi yane makamo muromindo gwakerwe simu ogotebi kubuna abantu no maeto mondo korokugana iga omondo korokujone sikebaso nae agateba buyino mugakone nabona abantu aba bakoreki banyoza accident yembe abantu batano be familia ye basirete mugakabwa mucyoyo no monginoye na mumuro mwabo halafu na mukamo mumuro mwabo no muigu gocho mucyoyo nasirete boyere ikonge ase kanisa yetu yarangenya bone tusirete abantu nani babete bagusira lakini asachari yabete abantu basirete 11 abandi mbare nyagitari bano gusaba gwitunga ringa gaki abantu baminto tusabire bari bare nyagitari nyasako rwanza kwaye bagwene nande bano musigo yo no manene gaki serikali asumore mutobwatesie tonyare kwanya abantu aba baminto basirire anyare ko babagutimuka ande tikatwegene ngakara musima kanu yo bete nyasaye no arenge bana ande nyasaye nagendere gutobwate singa kiki cyo bakomu Nelson ati masira basirire gikaseri cyane ono tokwere bagere batana abantu bakangiye bari para cinteraba ciki bagere ngakiya yabire Christmas ande kwira bataba yoro waje kwese cinteraba jire kigari ngora wasukana wasroke ayandi tora ya kono ngiringa serikali tu kwati siko tokonyo musigo yo beirega kyaro abero mutogura abantu be chumuligeri kurwa sekenyole kyaranke nyoni geristunte kero Diana ya matemu gusiri abantu batano eba noyomo abataba ngubugimo busiri dobugima bumo abantu abange kogera abwige sunte keroro naroche igoro bamenye byekinseme cyubuna bari kururumbya nandana mono ebara buna yawuncho giteka bigente kyawo roche bachieto muyaga bwe Nyangi mwali bagakorera kuirana batayo muchumuligeri tugendete gusabira eyamatebu neyo nande buna kwigura abantu bwate moyo buya nabakunyara kubaga kubakonya kwa ni umuntu oyo mune chiwesi chinyinge kirabone yamatebu atabantu batano batatu no muchando monene sana batani bekyombe getenete oko rwewa osego kuligereria oboronge bw'ekipara kegotebekana kege kurunga na saj nigo kiabwatene nabo bisabe sector libanyara kwa bago kuligereria nga kibakubeka machiko nakoranga barundi bechigali banyara kwa bako yabwatia maega yokorolekana wogo bakweme basukane menge monchi muligereria musekito dinet nyambuye nigabwata roboti ru asenchira yobokirana Egeikarekyo boigo geikiranwa na abarai bekegambero abobisa kurwa ekyombe kya ODPP abarai babanyanyimbo abobisa batenenere tobosombi bwebara NTSA boigo abarai kurwa ase ewizara yoborendi boime ase enkwana yarwegwa no munachebina omonene imeyense Martha Koome nigo batebire ebikore byeme basokano byakinire kurwa chiribunye chimia inyena kianda ebyo byaenegetigwe omwaka weta korengani gwabono asa abantu chiribunye chimia na isato na batano na batatu basiriri obogima. Meeting was held against a backdrop of an alarming rise in the number of deaths associated with traffic accidents, which have risen from 479 fatalities recorded the same time last year, that is 2024, which have risen to 4,682 recorded the same time in 2025, which is a 5% increase. Acknowledging the anticipated rise in road usage during this festive season,
which is often accompanied by increased congestion and increased incidences of accidents and road crashes. Bono baruro kuburia guchiasa abakenya kubwatia amachiko yebara nabo igogutarwa amakia erikwenekia emebasokano egokorekana nkwerere. We urge Kenyans to observe traffic rules and regulations to avert loss of lives and injuries, and also to reduce and eliminate traffic congestion. We call upon all the stakeholders to cooperate and engage with this issue of the road traffic accident by reporting where there are incidences that require the support of the law enforcement agencies, and to mobilize personnel and other resources to support the interventions lined up during this festive season. Lastly, we hope to sustain these engagements beyond even the festive season by working on legal, policy, and administrative reforms that are necessary for effective administration of justice related to traffic offenses. The command center is live 24 hours to receive any report, and the Inspector General of Police hereby confirms that. Boigo nigo abarundi chigari baborigwe koba maiso erikwenekia abiryango ikabare chisabari cyabo buya. Motorists are particularly advised against overspeeding, drunk driving, and overlapping during this season and beyond. Kenyans are encouraged to report issues of concern using the toll-free numbers, which are well known, but I'll repeat them: 999 999 911 and 112. Ngoripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Manjito morigiria tugutigana no roboti urwani go mabungo kiaru ndindi nyoro hamochiria serikali ya Kenya Kwanza asoko kabesa madeni ya mangi ya atebire nigarebeire gurubenene uchesaba Kenya hukwana kurasti ya bischaye nigatebire serikali nyarike wesokia na gukwanere gure chibese yabetige ukabesa ichituririo ninye cyabete kigosaba ebege kwerera abakenya bino chibese cyabete kigotumika. I've been saying this and requesting. If I'm, for example, a member of parliament, when I go to launch a project for the benefit of the people, I put forth, this is the amount of money we are using, this is where it is coming from, these are the people who are doing it. Because there is nothing to hide. And likewise, when it comes to government programs, since they should be doing it for the benefit of every Kenyan, what better joy would it be than to come into the public and tell Kenyans, we are selling these shares this way because of this and this reason. And then Kenyans tell you, no, we think if you give other people an opportunity to bid, us as the owners of these shares, as the people of Kenya, we think we can raise more. Now Kenya wajadiliane, and the best idea to proceed and Kenya to benefit entirely. It is the same issue as borrowing. The government borrows on behalf of Kenyans today and in the future. Because when you take a loan, for example, of 10 years, you've already committed a child who is not yet born into paying that loan. And because there is nothing to hide, it should be better anyone in government to be very proud and come and face Kenyans and tell them, we have borrowed 4 trillion shillings. This is what you have done with it. And this is not something so huge to ask.
The money Kenya has borrowed is close to 4 trillion shillings. It would be a great joy for anyone in government to come proudly and tell Kenyans, out of the 4 trillion you have borrowed, this is the much you have done. And then let Kenyans to decide about uwajibikaji ya hawa watu. So kwa hizi mikopo, kuna mkopo, or there is the debt we are taking in the main book that is now going to close to 13 trillion shillings. For the last, it was 8.7 trillion in 2022. So we have borrowed close to 4 trillion now. But now on the side, there are other borrowings. Securitization is not part of this. It is an illegal one, which I don't include it because it is illegal. Taranta Board is illegal. The money that is building the bombers of Kenya is also not part of this loan. It is another illegal loan. So we are asking a very fundamental question. The illegal loans are the ones we can see what they are doing. The illegal ones, which is just a small fraction. Where is the 4 trillion Kenya shillings Kenya has borrowed for the last 3 years and 2 months? Diana, oroche okone uweji shares cha Safaricom kogendrete bado koleta liberera roche umubunge bwensemo ya Kiharu Ndindi Nyoro asama tukabwa ngo ndigagendete kurigerera kia serikali gutumika kibesa ciayo mwako yo mugima ayakwarigerera kiuchibesa ciayo gichi ariko gende mpesa receipt ya lira be koro kiesi cichiete koja wara asetuliete cichabati kibesa cichiete cigikororo asetuliete bitume para cicietora agantu ngari baite ga gukora kibesa agantu karaire kibesa nyingene fair agantu ga gukora kibesa akuratige fair agantu ga gukora kibesa credit bundles kintu gende gya kabere kibwe kaine bundles ni ntu gikuru kwa umutura bali bakuri umutura mbamanyete okay barbecue tete togenda umutimbo ko tukoirana to swasese mu ikigazeti mungino yo mwakire simiga iga Diana togenda to soma mayo tebire Innocent Nsabire bono tutakire to baba pastor gento turaga tebi ogosaba kuri twakorera umambiri mu pastor tote nyasabo sese nikiriyo gwetera kenyare ko bagikurusi gunjire bigocha biriyo gwetera biruororo na namono rende mechande likwarera nyasabo butukubugima inyare ko bagekoera kinatebire amen togenda umutimuko Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira litko bw'umugusi nigo bwale gosirwa n'obolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo ningi keire libaga likiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoro belio wikiage kyomugusi nobe bokumerana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga no mugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha
onero ekogendia obonda bwense na kigekogera inche buna Frida Kerubo na imokirie egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina na ki amagori ebinto ale na boigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO na boigo chinsa isato cha margoba ase torabe to gwesemia amange. Oyo n'umuchakano w'umuchakano ime ya Nsoko TV unagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkoria Jumatatu ensa AMO amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo koretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere amarire nigagendrete gotosemwana boire bukia tari Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomrobilyo bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime ya Nsoko TV oboroso umugusi Eye na Nsoko TV oboroso umugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizoko jijini Nairobi katika jumba la Delta House orofa ya pili chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asinginchao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asegari enke ebasi nonyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739
097855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na betri kama hizi. Tumia Autobat. Betri ni Autobat. Eje Nensoko TV. Uboroso bw'umugusi. Twiranire nando mwanchu muligiri chetri chitaka isano isato maiga yense mo yabono mambia aiga Nensoko TV nsa chinde na libono kwanyare kwa bagogoncho kana no maete muswati wa mugurunga Mailene Anunda digantebia achiuskani TV ya kanyara Nensoko TV gali chinse mo chirichia Kajiado kurulitana kurusi orago tebanga ogendere kuna wesomi nere ngotwale birengeli bya go chagaiga na isa chindo muligiri na bira tokenga mbono kwanyare kwa bago search TV yago dikwara scan kera wa scaniri nabako nyoligita seni yitogiye Nensoko TV litonyara kabatoka ndama anne mono gote bali asomo chyo Nairobi bali chinsemo chia gusini gotara sensemo ya pang nabono ni gotogoswa sensemo ye chigazeti asetotete turaligere liritangani chigazeti chinene kurwa se chinse chito isatu chira soro ngoro ito rwa Afrika ya muchangi chigotebe gazeti ya The Standard, gazeti ya The Daily Nation, The Star nabo igotonyara kabatokoligere no nyine chigazeti cha The Daily Monitor nabo igononye Tanzania ni bwate kurungu Majira chinyinge bwate anamono moncho muligere buna chine bikirwa se screen producer itase mambia bono litonyara kabato kumanyinga ningi kere se chigazeti ase mambia bono ntagete koligere lindolenga chigazeti chonki keli chikonyara koba chikorokia se mambia bono mwancho muligere nagotebinga no chira se screen yago nabo kunyara koba go chirororo liyo tonyara koba to kumanyania na nigo ntaite go chaka ne gazeti ya The Standard kali go kwaneranga nigo bono banyare koba bakomanya ebyombe go se company chiri chikale konyara koba chikoira abakenya go chigokora bosomba asense ya Russia aiga nigo bakali go kwanera igoro y'abakenya bakale koba bakobogoli gukurwa sense ya itoba nyara koba ko iruchinse chisco anomono banga inwango chikoba bale bakwa emeremo go chikoba koba konya na konyole ni ibere yekerengo kegoro kolende bakoreri kwenyora ase obogatagati bwesegi egendrete egatiyense ya Russia na Ukraine mwancho muligeli gazeti ya The Daily Nation nikaligo kwanera ngaki amakweli arorekana ase chibaro mwancho muligeli yose kuligelia nonye nekera twasoma amayese mambia bono kwara chinsemo chiamate nigo chigendete bona se kotwara bukendu kumaega yabali bakuru kwa bancho babo gusiria amagimabo ngo mwancho muligeli nabo kunyara kabago wesomera na koranga ningi kere se gazeti ya The Daily Nation watanga death on the highways. Gazeti ya Taifa Leo ni kalikotebanga talaka ya nukia mlimani ekorekananga siasa ni gegendete guchikoba ya korokinga enyuomo elia ge siasa sensemeli ya mlima Kenya West Mount Kenya ni kwamba kabage korekana abachikoba bako twara muchando wenyuome ya kisiasa ni ndo chegalia oyo kabeire umukonyi bumurai bwense Rigathi Gachagua uibona urumurai bweke amaga DCP na boigo oyo leboni go mokonyi bumurai bwense nero kurunga Professor Kithure Kindiki asensali ni ndocho mo Senator Medhu na boigo ni ndoche oyo rumu waziri okurunga ruku gazeti ya The People Daily niko bali batabanga 3 years later the jobs crisis hits a wall bakali batabanga emyaka 3 ya elire nande aswate bangi mirimo yale ko bagego chaki wone mirobili umurai bwensa tebete gati yabo yarenge asense milia magachi chinyumba cy'amagurinze yagatebekana nigo yatumeire ibakenya mbaranyole mirimo hase gazeti ya The Star nigo bakali batabanga Big Gen Z lie IBC raises red flag on Fota Abadi mean polls show mwancho muligeli bakali kukwaneranga nigere obolimo bonange kiale gya Gen Z Kenya alikoba yechikoba gati yabaki chikura yakere kyombe kya IBC gyatebire
nigo okwelikia kwa bakichikura kwa berogoke nabo igono nyambali bachete bwo bakachikura ase obochori boke bwakorekana chitariki 25 biro mutinyoeta nigo yarogetio mubarure nkomoke sano ise kuligiririe bichanira buyo mongina okorokia bwe miaka ochete gwakekura asesemo ya mbere nothi mwancho muligiriri togosoa ase gazeti ya Business Daily ni watebanga ngaki how new NSSF rates call how new NSSF rates will shrink payslip next year batebanga kiro mwako ma NSSF ngomentere chibesegete igo batebanga ngakibono bali bakonyara koba bagakora imirimo ase amashirika au nebe serikali bunabone payslip yabechi koba gakonyoro gwako konene na mono chibese chichiko bachiko na chuana kogenda seke ganche kya NSSF gazeti ya The Daily Monitor kurwa sense ya Uganda ni kale tabanga ninki kite tabaganda abange asomwa kabwikiri bubere 2022 gati ya bomba begete chibaramba begetali na rachiumbu bagatabigo umuchandolia bogo kwa kurwa soburwire bokoro kwa nga malaria nororo ngwinyurande litalike busirigi yatokuruka malaria nando mwanchu muri na bagutoka nani ko kwa masobeso disabesa ya tingagereti tobwate lieta tokuruke oburwire bwa malaria sekibusi ase gazeti yande ya kurunse ya Buganda ikorunga New Vision egalotebanga audit on government land starts bagatebanga na barwa chakiri wakoro bulingoli na koranga ngakichinde mero cheserikali chikala sense itimanye tigo sena chiro chichia chire gomba tagete komanya wise kuligeli gento kere Kenya bagoteba marimo ya serikali abantu mbale bayirirense ya Buganda nero goteberenga igo bachakire bono kunengi na koranga marimo ya serikali ngebere gazeti kurunga Majira kurwa sense ya Tanzania ekale gotebangwa umuraibwense ya Zanzibar kurukunga Mwinyi niganyara koba gakogose gakurwa ogochika wose rule koko gochia sabara iba Zanzibar banyara koba bagokora emirimo bunebwenere tetebanga Rais Mwinyi atoa onyo kali kwa viongozi wa Zanzibar. Mwancho muligilia se gazeti ya The Citizen ya kurukurwa sense ya Tanzania gotanga proposed rules seek to curb driver fatigue amachi kama ne gazeti yense ya ito ya Kenya gaiga The Citizen ne publication igotoka gaiga sichi gazeti chichito bagotebanga amachi kama ya uchikonyara kabaga gokonya kurusia omorosa saba antera bali bakogenda ase chinga kichintambe igorona roche Diana uyole umone chibi na sense ya Kenya umusubati Martha Koome na nyartu kabaga kuruna nde usorobotru twara Linet Nyambuya yakorete twaro chigakuru wo chiko ko yanga ki barachikoba bakubwaterana na koranga ngaki bakorera umuchando ubwa egentukiliye korukwa basoka se chibara egentike tangania tebete ngabono ni bachikoba bakobeka egentike korukunga aba chikoti ebigambiro bichikotoka se chibara unokubwa tuwa kwairwe kigambiro naro chiba kambaye na nite namba yabana inchi bari barasega limebagwa batebete ngochikoba bakubale kobeka ibintu bikorukwe bitangwa se chibara ili banyara ko bakoranga banyara ko bachigali chikoligereligu nonyambali bakogenda chipigipigi mwanchu muligereli abanyanyimbo bali bakurwa ase kiombe kya EACC ni bachiko babakoba ase chibara chinene kuligereli nga kichibara chikokolekana na koranga abanyanyimbo bali kolia maki gose bali kubwatanirwa nobukurumi boyigo nigatebetenga abanyanyimbo bachikirwe banyara ko bakoranga machikalia a trafficking obwati gwale n'abakenya boyigo batebigwe tibabasagwa kana maki banyarako bakogendese bigambiro negati ya amauncho yabekiru mwancho muligiriko chikoligelinga konyarako bale bakurwania emebasokano eli egenda tasebara narakwa na mange Diana chaka ni gazeti ya The Daily Nation goira na ndigirili gazeti ya The Standard na boyigo ni gazeti ya The Star manjito muligiria se gazeti ya The Daily Nation oyo minto Innocent yabatebiria yaroro kulendera bagukwirorera ngo tenga na igatiara lituguchukanya togosanga no gukwa kwa ego sechinga kichai chomoerio jirongo ekeradu tugetasi nsemo chana Ivasha gazeti ubugima bwaye gwetera somo baskora bwepara nabayigo musubati usomo iseketrofena oyo bete gago kako hagi ndikante no ko hagi umute chinsa 72 nabetega kumera no muri bensi ya Kenya litkuligo nabayigo mokonyi bo muri bensi ya Kenya kiture kindiki bakababa gusime komote aso muri bensi ya Kenya abetega komwachira au abayigo ngukwanire rigoro yogo kwa abantu abange mu barwa abantu banyari bagusire magimabo umwaka oyo 2025 wetera
no liobete ko korekana chinsemo chia chachabera na biko ikonge machito mulgeria negatiari agendete go kwanirwa sigazeti at the Day Nation asube go bago kwanira igoro yo mounchelia as senior school kwenda junior school go junior school kwenda senior school abigo ase cabinet yenyati kumera nomra ibensi ya Kenya bago kwanira igoro ya mounchelia gati ye alia kwenda cabinet ya Kenya guchiere gosuka mutwe na bayigo mne guchikoba first world eruko third world ase cabinet yabetege kubekese igosukwanchirana egati yali ababete bagukwanira guchitoro kwanira the National Infrastructure Fund yabetege kwanira ritrigoro na bigomo omo bunge Okiaru constituency ndini Nyoro chinkwana chia sakomo chia serikali korende tochake bene ne kwana yaye machito mulgeria tugende wika ase gazeti ya The Day Nation page ya ikomi page gatano nomo ase gukwanira igoro yomugano gusichinga kichiomo eryo jia jirongo konya tarasiri bugumabwaye ase gazeti ya The Day Nation page ya gatano na kabire ni gukwanira chinga kichia ichiomo eryo ase omurundia pigipigi yomo agoteba ngalitskeriria Monday ni litskeriyo lyogosiria kwayo buguma nigabetika kumora chinsemo chia Naivasha keromo swatio yomo abeteka wika kurwa segari eyo nabaliro chinga nere jirongo kolendo moswatio yo akabaga ko kakomo drop bakakwana na leta yekeyemo akabaga ko genda kolende maigala yagachokuigwa nga omo jirongo osirio bugima bwaye asabigo oyo maote banga niga moroche ne ekeranyo etumo basukono bwe para ekerali ko genda asenchira petrol station ajikuchikubeka mabutara kinta chitu kubeka akabaga ko genda lyo kasepara asaba chitu kumerana nigali yo yabuguritie abantu 65 kurukwana Climax company bus bakaba bakonyora ne yememo ayamaseyemo bakaba bagutumana kolende namabolyo bagasine kubolya abandi bagatebanga tibaregena okwo kwaye buna kwabete ko korekana mujito mulgenia ndagotebya se timeline buna bagukwanira igoro yogo ko kwaye bagoteba nga Thursday evening gochakira chinsa isano 11 pm bagoteba nga jirongo nigalengera abasani ba chinsemo chia Nairobi ande no arochikanete ase umubaganyo yomo ase chinsemo chia Karen chisecho 11 pm gaitini chia butko yomto Innocent nabego tebanga 11 pm eyo akarwa chinsemo chia Nairobi nigali ya MW yero korkwanga Mercedes Benz akaba karakamba ndigose kare no muswati oyo moyoro musanyo ye nali bacheto chinsemo chia Naivasha go chakira chinsa 1:30 ngaite sasaba ya butuko nenuso eribono yakire Friday yarule kulitko ya Thursday nalio omwana bodaboda yo asinsemo chia Naivasha aroche jirongo ase hoteli ya magosomo bagani asinsemo chia Naikuru highway asomo swati yo nyatika gwika kurwa segari eyo nandi ninga ikaransta segero go kiamotwe agakabaga kazuka gusangana jirongo asetageka nabega kanyara kagoika kuruga guno bago kwanira bunalenge ko chago Asinsemo chia Nairobi abo akagenda se petrol station ali guchikubeka mabuta kolenda tanyatika kubeka mabuta akaba kagosoka lyoka bagote bata about 2:15 am yerebonne kemambie kibado manchito mulgeria jirongo nigalenge ko ruase petrol station yeyo nali achitoko tumana nigali ya Climax akaba kagosiria obuguma bwaye asaba kwanira igoro ya Moments Rector ose ekero anyolire umubasukano abantu bagachagagu mu busayo maote banganga chite achinseme chakanyaka gwakira abanyanyimbo esimi kiagarani go abantu bale gosoka gusaba rundi kigali bale gweta nali arangiretie abantu abaskali gusaba abanyanyimbo yubonere 2:30 am bakaba bagwikirana nabayigo umurundi galili ya Climax company oriko genda achinsemo chia Busia akaba kagoterana na gukwanira na kwerera buna amubasukano yobete ko korekana machito mulgeria egazeti ya The Day Nation ngiye gukwanira igoro yesabari yayo moeryo uranyatika gusanga nabasani baye gwika chinga kitira nyatika kunyoro mubasukano bwepara no somera subagare ase page ya gatano na kabere gazeti ya The Day Nation asaba ige page ya gatano na kabere gukwanira igoro yogosira kwae omwalimu Ojwang
uyo beteka gusiri bugima bwa yasensemo cha Central Police Station asiboneke gambiro gose koti nene yatebirenga nigo baguchigwanjirana ogoko kwae kerabanyorire CCTV footage banyare bako manyanga ningi kyaire togo kwae Alberto Joan ase bagotebanga omusiesi oyo kura CSM cha Central Police Station nigabete accused n'abantu batano abari Mr. Talam, James Mukwana, Peter Kimani, John Ngige, Gitau Jim Ambao, Brian Njue nigatia balia bagotebwa igoro ryo komoita agukagusiro bugima bwae umwalimu oyu Alberto Joan chitariki cyarenge isano na ibiro mutinyo Juni umwaka wa 2025 korende aikiombe kiria kigendete kwegerera obwene bwa monyabanto aipoa nigagotebanga ngichikwene kyabuna Joan guchari konyora obwene bwae monchito mugiria kwenyorira umugano ya gazeti ya The Daily Nation epeji ya 5 na kabere oncho muri ya gazeti ya The Standard buna nabatebi igwe kali kwanere byombe bikale koira bakenya oika asense ya Russia guchika korobo somba bwatebire bagatebekana bwaratiro mu cyando moncho muri ya sechi amateki nyinge asabandi banyarako bakonyora chingoma abandi bakaleka bagoitwa asese gegendete imense ya Ukraine abanyanyimbo bonega ni batebekana nigo bagendete kurwania nakonyarako bagokora ngabakoranire ne ebyombe byo bikaleka babikolikia abakenya bigalete ebyombe bini bikaleka bwaterana na chinse chinde cya kuru chinse gisiko iliko nyarako bagoira abakenya kurwa seseye asekiri bakaba bakorekana kubangaina nigo bano bakale gukwananga nigo abantu mbaroro bakale konya abakenya bamwabo gochia ase chinse chisiko mwancho muligereri abakagerwa nigo babwatwa sensemo ya Adriva asikiri bagatebekana nigo bakageire gochiko bakorekana kubeka abakenya ase emeremo yokoro kyobosombo mwancho muligereri mugano yugole sepeji ya 4 ne ya 5 agati yabo ntetegotebinga umungwano yo Marcelieta Evans Kibet nigarorekana ase video ya mgao kwana gocha sense ya Kenya na gotebanga ki agenda tugwetire mechando na bono igo mwanchu muligiriri nigo bagoteba gaiga ase gazeti nigo bono ege gazeti yotebanga ya Sealed Company bere ichianyare ko bachikolikia aba Kenya na kubaira goika enseli ya Russia sabakobanga inanga nimero bachikoba bakoba company ya mekuru nga Shilete Global Face yue gotoka chinsemo cha Westland so muchiyo Nairobi niyende kurunga Talent Shepherd nero egoto kagaiga asumuchiyo Nairobi na nigo tebekana aba konya bekire abasacha 22 aba lengereti koira sensei ya Russia egati ya aliale ase egazeti ya The Standard igoro yomugano yomwancho muri bakale batebanga abakenya bunigo bakoyigwira yochikoba bagwa kanu gwetani kiri buchimisatu kira bayirirwe sensei yo nigo bagatebegunga nigo abande banyaltwa bakogenda sensei yo asbanga ine tunga nigo bachikoba bakonyora engelia yo mushahara bo gwetani milioni 1.5 abo igo bakanyara ko bagotebegunga kira bakoli milimi bachikoba bakora banyara ko bakoywe bonus yelibwe ya muchinu gutebere nabo igo asbatetenga nigo bachikoba bakoyuchiwese chio asigika kichi kibere mayaga yokolikiwa boigo kira batetenga igo ikirenga kiende yonsi kwanyoro muchando bukogosereri gose konyara ko bagoitwe kerole asesegi nigo babwente kwa kanu milioni 4 nuguteya mugende getaranyarikana wikira boniga nabande nigo bayigorite chi account chiabo sensei yo ya Russia asomo chugurunga St Petersburg chitaliki 15 nemo na wikira boniga chi account chimbali gonyara ko bago chikera nigo bagotebo no mungwana oyomo nigali mega igense ya Kenya asagenda tebono uliyo nyara ko bakwirana kira ingaki yakwana nyagitali nigakubugura ikiribusa 600 kira chiko bagakurigera ligu munyagitali nabo igona atakere kotwara ebintu biri bikomokonya asobo wali wae igona mugano legabu mwanchu muri nabo gosoma unyara ko bakoranga kesegi yo ya Russia egenda takora tumo chando mwanchu muri ya sepeji ya kabere gazeti ya The Standard kokuwa na bale igoro ya chiskuru chikorunga senior school echichia cha kiromoro belibo gochora abana se chiskuru chigo chi abago chiagochia abako genda se chiskuru echi bagotebanga kogenda magega na aige korokirya gakorekanire nigabona abana bachiko bakobekwa chiskuru akubwatekana ne chinguru chiri babwate gosoko bwa kwa babwate aya nigane kentiwe no mu ulikyo manebwe nsemeli yechisemi choboruso umuske Julius Bitok mugano ino olegabu nabo kumanyanga ngikirikebwe nete kokorwa ekera abana bachikoba bakogenda ase chiskuru echo gia senior secondary school boy go mwancho muligereri
nigo bono iga wizara y'Igisemi yatebire nga nigo bono chiskuru chibonete gutiga kunyara kwa bachi kobaga egendo igurukunga kurigereria matoke ayu na asibanyara kwa bagoteba nga gwikira bono iga umulio yo muya o CBE tubugati nga ningoro mutangani guru mwancho muligire nabo gasomera mugano norega iga sepeji ya gatatu y'Igisemi aso musubati yo makuru nga Purity ngatha oyo chete gwikaransa matemu aye ya 12 ekerabwa temia kemeronge 32 Diana akara gwikaransa te amatemu wa form 4 I think ikwalenge nyarokenge sana musubati yo yikaransa amatemu ayu kabwa temia kemeronge 32 umwaka w'ikiri 2020 ande boigo akanyara kabaga gweta buya kanyora grade ge B- akanyara kabaga kogenda se school yo kwegeria amagana yo ko bomonas na gwikira boni go mwanchu muligereri nigo musubati yo anyara tukabako bekirwe gutwa sibono anyara kabaga gwikirania ndoto yaye at 32 agakora form 4 naboni ga onyore gutwa yo ko bomonas mwanchu muligereri mugano ino orabu nande musubati yo naboko manyanga kyanyo tu mwaka w'ikiri 2013 ekeranya tukaba so nyomo na namono egintu kirete akaira ni school negati yemeganiria ogasoma kuri se gazeti ya The Standard manje ndumugeria tokera na se gazeti ya The Daily Nation page ya kane nige gukwanira igoro yeme baskoni pare gendete kwene kiwemensi ya Kenya stoko chakira kuri se county Nyamira litko ya Moisonda botobo tukobokera igoro asinse muchiara chinse muchiria asa abantu ba 10 babete bagusiria magima bastokumanywa abantu batano na batatu gusa abantu 8 nigo barengebe familia yemo agati abali 10 banyarete bagusiria magima asekwaya yarangenyo SDA yari kurwasi chinse muchiaka Kamega uchengera enyangi wono nigo tokumanywa egati abantu basiria magimabo niko babire 4682 yuere comment kana gose increase ya 5% asibali babete bagusiria magimabo mwaka 2024 balenge 4474 manchito mulgire wetira sekyombe kya NTSA na National Transport and Safety Authority nigo babolye abarundi Kigali babe bakuba maiso chinga kichi che Christmas ose chesuko chinga kiba maitenga abarundi Kigali abange nigo bakogenda chi shift banyare ba cross chibese korende nigo babolye bari bakurundi Kigali kuba maiso boyikoti babase konywa gusegonywa gutwara ebinywegwa asigali chiabo banyare bakolenda magma yabantu asiese mochia epara ya Chabera guseti nsemo Chabera ipara ya Oyugi Sondu na wamawasukano betko kolekana chinsemo Konge Boigo kurwasi county area ya Nyamira asanta bangi babete bagusiria magimabo na Boigo bakaba bakuirwasi chinsemo Nyagitari ya Rachonyo elibanyale bakonyorero bogweni ababasugati abali banyalite bakonyola chingoma chintini negati abali banyalite bagusiria amagimabo bakairwa Nyamira County and Referral Hospital banyale bako abakubekwa senke ndo manjito mulgiria korende wetira asomora chebi na madakome nigaboririe abarundi ya Kigali n'abarabukoma maiso asatebire bunamba be bakoirerwa igitambukiro bali baranyale bakorente mibasukana Kipara asubega boririe abananchi gutumia enamba ya 999911 nabego 112 use 9 mara gatatu 9 nande 9 mara kane na 11 nabego 112 ekero barasegali eria konyoranganige koendi kwa gusenige kominyokigwa asepara korende nigaba bolirie kwene kyabona korenda bale amagima y'abantu chinga kichi chesuko abego tocha somoganola se gazeti ya The Daily Nation page ya 5 na most page 6 asebone cabinet yo kwanira igoro ya National Infrastructure Fund nabego Sovereign Wealth Fund yabetege gwanchira nango muraibensi ya Kenya nabeka gusikensi ya Kenya mutwe gwetera sego kinya uchumi gwetera egati ebintu byatebete no chkwene kebuna gochiare gokora magendo imensi ya Kenya chipara chibe chikwagacho nabego kurigeria nsemeria yobolemi asatebete nenchire ya muyo chkwene kebuna nsi ya Kenya nkorwere kurwa third world gochase first world unachinze chinde korende omo MP Okiaru oyokoro kwandini nyoro niga kandi nabego komo muchumura ibense ya Kenya asama bolire kwene kyabuna ngoerera aba Kenya bugyasyo kubuna chi billion chi trillion nya cyabete kigo tumeke cyabete kigo kabeswa
asebegate buna nenchira ya moyo gochikolenta aba Kenya asama kabeso na boigo chibango chitariko ba Kenya kuchitariko bakonya kore nchikunya chiko babuna na boigo kubale maria aba Kenya wanchito muligire wetira ase chifandi chi use entebe chifandi chabete chiko ba introduce it koligoro na aba cabinet National Infrastructure Fund na boigo Sovereign Wealth Fund nigo bono bagote banenchire ya moyo chikwene kyabuna okukabeso usama kabeso na boigo chibango ngo bachire chigo kyanirwa imense ya Kenya kurende twarorire egati yali bataite kokora no kwenekya buna epara ya Naivasha Kisumu Standard Gauge Railway kobereke gokorwa phase 2B this nawigo SGR link gochia Uganda Nairobi Railway City Central Station tebanga bus rapid transit lines 2 na 3 commuter rail nawigo motorized transport initiatives segati ebintu biria serikali etagite gukora gwetirase chibe fund chiri chabete introduce dikorene wachito mugirio kwenyorera subwagare page ya 5 nemo ase gazeti ya The Daily Nation Uchumulirili koira na ase gazeti ya The Standard ni gobono igando che bakare batebanga Oburu Odinga nigatebire ukubwatera na serikali ya Ruto no ODM nigo ika mwaka w'ikiri 2025 niga yakwanetaya kirachete chinsemo chiri cha Tranzo y'umwanchu mulirili asatebanga Raila nigato tigeta serikali yo obwamo na nemono nigo tochikoba asenseme yo na kubwatekana no Oburu Odinga agateba tibakonyara kwa bakwera na magega gotabwatera na serikali US wanyal kwa bagotigwa no Kenya gusira Raila Amolo Odinga asatebetenga ikiamagia ODM talikiri gonyara kabage gonchokana na gosigi gonyara kabage otwaro boba niwe chikobage goswa asendo iguru kwa maliko nigo gikubwati amachiko ya malikari babekire negatiye chinkwana chiri cyabete chigokwana mwancho muri ninkagirito mu producer itongonyorare clip kende kyo musubati Winnie Odinga oyoro mwana Raila Odinga nera sakwanta sensemo mo eikendi ya sale gukwanira igoro yekiame ke ODM ngakibero bereti mwancho muri lakini to taitendara ligeri Diana na kwanira igoro ya umo bunge okiharu okurukunga Ndindi Nyoro uyo nyara ko bagago tuguterare umurobili bwa serikali ya Ruto gochikobage go chakemero bili yo kwagacha chinsemo ao chibara nabo igokurigelinga magendera korekanire ayo atagete ekerengo gichi trillion isano nigatebanga obo siakasi akiliwe serikali nigo chikobaga okoro kinga mirobili konyarekana na nemo nasakale otebanga emirobili nigo chigo chakiwa ekero muraibwense agendete kweligani kolije kirgo cyumwaka w'ikirubere 2025 nabo wesomera ase page ya 3 nyara ko bakoranga ningi keroro somwenchu muligili mugano yororo nabo igo nindo chega igase page ya 5 ali masi gazeti ya The Standard bakale otebanga bono okubarwa kumubere boyo kabeire mubunge w'echinga kichi ya Karego sichi magega wesemo ya Lugari Cyrus Jirongo nigo bono oyo teneneti gwe kolendere watebanga nigo batageterera banyara ko bakoigwana libo manyanga nitukukiya arachiko baga kokorerwa kubara nako manyekana ngankikire tegosiria mbugima bwaye kubwatekana no muwakili oye Haniri nigatebire ngabono ndi wachiko bakoligeli na koiwana ngandi aranyara ko bakorerwa okubarwa yaiga nindo cha sechibicha oyole umunyakirogo bw'ikyamagia kanu umuske Gideon Moi nigonere anyartuka bagagutarire amate ya Cyrus Jirongo na akanyara ko bagakonyorana n'abasubati baya batakanwa abo ase akorekana ase biche umbata basubati batakanu bali basacha babasirire abantu abange gusiba kwe babate bababuraka kuri n'abatakanwa n'abatebetie ikibusiye kekerutete ukimanya bagatebanga musubati mutakanwa mororere somonanda mwanjo muligereri mugano noregaiga ase page ya 5 kabere ase bakare batebanga umusacha bw'emyaka 52 nene niganya tukabaga goitwa na sikiria tebekanaga bwatenetigwe na ebikorwa biri bigotebekana byoborogi mwancho muligereri mubaro bw'abantu baitiruko bwatekana negekorwa ikinigo baikire abantu merango kiandana bane asesemo ya chang ya Clive North ime yomochi o taita kwa Mombasa because Clive yetenerete na mano musacho yo mobwe myaka 50 ni bere nene niganya tukoba hago itwa askeli bagatebanga nigabwatekanetiwe na koba omorogi bagateba mubaro nigogerete gukina sana kurwa asense meyo tagete tuyaliga ntogendo mutima ko Diana
chetire chitaika emeronge 32 ime yomurubiri bw'ensoko bwakire lakini tutaragenda umutima kotimati osomo producer itonyo le clip kilikia umunyaruka Raila Odinga Winnie Odinga sekeli akabaga gukwana koira nango tebinda yagere se gazeti ya The Standard nabo igonko manyia yale se gazeti ya The Star gati yabo barbecue baba sakunga ina bana siasa babu atikura kura tewa chikwaka Nanjo manjito molgediani kumanyali agende tokone kukurasi nsemo cha Mount Kenya angimono kubagana. Well, the purpose of a political party is to capture power, all power. So I believe ODM must field a candidate everywhere. That is the point of a political party. And that's the point of a democracy. Not everybody will think the same. People are going to compete. So I think ODM needs to be competitive, and we are. I don't know where you've seen those factions. The party leader is my uncle. I love him. He's the only father I have left. There's never a day I'll be in a faction and he's not there. He's the head of my family. I am always with him. That's the faction I belong to, if they're factions. But the party is okay. You know, a party with so many people, over 8 million registered members, we're going to have disagreements. But that doesn't mean that people should be so excited that ODM is falling apart. Baba taught us. Alijenga hii nyumba. Nobody is leaving. He taught us what to do. The only ones who leave are those who have a problem with what he taught us. So, tuko sawa, everything is going to be good. And I wish all of them a Merry Christmas and a restful Christmas, because we've been running non-stop. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obugima bwakirari tuko bwomugusi Nigo bwale gosirwa nobolemi Rikomera, riburga, risamura Bionsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi keire ribaga rikiage asinka yomugusi Nobo nchereria, nobo orokia, nobo nyanyimbo Gose nobo agachi Asomoroberio wikiage kyomugusi Nobe gokumerana na inche Frida Kerubo Kera ritkoria ijuma Chinsa ibere chamugoroba Astogo sanga nomugusi kurwa chingongo Eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera ritko Pomocha Obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyore libaga lya bene kwaegwa megelyo chisemi nobosemya iguru y'obulimi bwekerero n'ekikolinga ase obolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyinyisimegete nterangete amaraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya kwama buya beka chibuti imokyo bokombe tose mogondo bweli nebisumwime na Pathwell Machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kuri saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomorobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bwomugusi Omurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'omugusi
nigo guchikomera na inche ritkore juma chinsa 10 cha magoroba ase emeza ya mangana maya ekerongo chigukomanya aya gwateka koru chinsemo ao imeyense gendra gotengera Ensoko TV oboroso bomo gusi eretariane Linet Nyambane. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe umusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngodifer po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko imeya Ensoko TV oboroso bumuguse mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya. Tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukomanya yago korekana kira rituko nabariki baito be andrete chinga kichons a sengencho yao eariganie a sobo tengari botari no mubwekano. Oncho muligereri twiranire nande kuru asumuti mukonigo chetire chitake 45 mayega y'umutima kumusini twiranire nande tuligereria yale sechi gazeti nindoche igati yali bali basoira sumurubiri semambi yabono yo munara ukurukungu mugaka kiragita abwate kiragite kwamba korolekana osoire me y'umurubiri nabo ni ndoche musori gwege susuno ale nindoche Godfrey Yongelia otaba good morning Innocent na Diana Sagoteba and all Ensoko TV fans watching live from Ruai Asagoteba Ere Innocent, Ere and Godfrey Agali Onkeli. Inwe cousin yane by the way. Tokoirana nagate bintete goswa sumugano. Ura se gazeti ya The Standard. The Star aswakalote abanga kialegia Gen Z nigo kere ekyobolimo nkego konyo ndebwensi asebono kyumbegia IBC kianyalikoba kegote banga nigebwenerete beliki. Wise kuligereri gaiga kukwana balenga ekyombe kya IBC kyanyare ko bagega teba nigo bono ekera bakorobo cholyo boke abakikura barolekana abake sana abakikura ba agency no bonsi pirekini wise kuligeria sebicha babegete ase screen yo mungi nabwe myaka yachire aswaga teba lendenga big lie Gen Z lie go Gen Z bakongaine babeki bakongaine na abugate Napate kwanza ikura karamu bolingo. Igorona aligeretie ase umtandao. Nali go sambo chi comment chi abasaye ba Gen Z.
ndete gote yumo chando noro karande ingati ya gwaite mbege netinga mbabwate chinguru cyo karama onchoreri mbege netinga mbabwate chinguru cyo karama onchoreri na kwarora gali ese clip keltwabeka bataba why win Odinga ale under scrutiny no ODM gekogera woniga ekiama gi ODM goseba libali ese ekiama gi ODM bagendete kumuligereria omunyaruka Raila Amolo Odinga win Odinga asibakale gukwanira omugano yora kinenta tegotebinga batebirega igase gazeti ya the Star bono bali bakurigyo borayi bwense ya Kenya nigo bwenete gutware birengereria lya kabere ekiraba yagendete gukora chi campaign cyabo bosyo bw'ikura cyo mwaka w'ikirubere 2025 kiribate bango mu chandoro lekanire no ba ukweliki kwa ba kichikura asomo baromoke na bali bakunyara kwa bagoika asebituo ekiraba rangiri wachiko bagokora ugokora bochori asana mono bono umuchandoro lekaniro monene nkulinga abagale koru kaso gwakachikura nabangina bagotire nabagaka kulenda abasaye bakurukunga generation Z bali bagateba bwate chinguru bachikoba bagokora maunchuli nigo barolekanye bali kogenda sebituwe bigwakachikura bali bakurukunga batati bo kurigeria magana ya siasa nigo banyara kwa bagotebya ebyama ao na bali bagembe yaligane ntiko chikuba bakorigiyo burayi bwense gosebirogo binde byonse biri batati chikoba bagochorwa banyara kwa bakorigeria kibakorosia ujumbe yabo ninjira bachikoba bagokwana nabasaye libanyara kwa bakonyora chikure chichi abasaye sikili bakale gotebanga ikiombe kia IBC boigoni go Kenya reko bagotebanga basabu tibararolekana kogenda ase ebituo kwelikia ayani gakwane tuno mo commissioner ogurunga Francis Oduol uyonya tukaba kagokwana na gotebanga ikegoli kikia basaye nigo kiarolekanire tikeli weso kyo chikoba kigwaka chikura no orase kegoli ekyo kindiwo tugutaisiko no orase kegoli ekyo kwanza meteno sendekera okwanire kegoli ekyo oganirura chakira no muntu kurkwanga Zack director Zack uneruga ni yura chakira ine case nocho mbro no yuga oitago tokonya sijensiere era gotebanga ekura gocho kubwato moerio no chekiri bago chosieka ngandero okay mambi mbari kuigora na batetego lakini nde enchetikante benga abasaye ba agency ntugani tu yaligani to bwate kure yase bali batarabwata ni maitinga abasaye na bakorenta monchuli innocent la monchuli agwo chekero berure babwate focusing ende kina kitaito okora ikonga nje baro nimbwato kwegena nande ni maitinga abasaye ba agency babwate vision sana vision teliande ni batabwate batabanga support india tuna talinga support by the way ndumwa tabiribone kena abasaba batagete babugoligwe bachikuliki bichikura babugoligwe negali guseba babeka magongo babugoligwe bagende bituo ndoche bachakira kogosereri gaigo mwanchu muri ase studio tokora birimo nabasaya nande ndigerete batabanga babekerwe obochori obokorerwe se PlayStation natika ni no robot yoru kiagara tingali kuira na buyana barbecue na zaki na gravate abingi memonera dynastic dilemma asbaga tabangia ko era omusubati gosenyaruka ya Raila Amolo Odinga korolekana konyegelia bali asekia magi ODM ni bateba omunyaruka Raila Amolo Odinga yore mokogoti Winnie Odinga ni gobona nyaraka bagakoreta liberera asekia magi ODM asekelia kare gotebanga ni gobone kia magi ODM kibwenete gochikoba kiegokora maunchuri na koranga ki ekunyaraka bagekogenda bosio na asekilkia rolekanire ni gomusubati yatebire ikoreta maunchuri ya sekia makia ODM na nemona sense nigeganeti abantu batwara oboremu igabateba mu kwane buna gateba se gazeti ya The Star nigo tole ase binyoro bibwate abanta abake na nemona gateba erebu no musubati omoke kurwa chinsemo chia bondo nigakubulira iswalirisi nini yakubuliga na ndetaliye koroki ogutwara machayo asabolitiga abasubati mbabwene tikonyoro burayi ase kiamigigo kiamagi ODM nigo gekorekana kire ase umuchandolia okorekana bwo burayi maega ya Raila Amolo Odinga gosira na kilibateba abande bachakire koranga nigo umusubati uyu ataite go bite more than she can chew
ate ngata teko kubutole semenene kwetani bunara abigakuria nabo gendera kuligereria umwancho muligereri abasoma gazeti ya The Star gwera na Standard ngotevingi keroro Innocent naroche moisoni gantu asome gazeti ya gotebanga mtoto wa nyoka ni nyoka. Ni nyoka. Ni wa Simba ni Simba. Mtoto wa Simba ni Simba. Mtoto wa Innocent ni wa Innocent. Majito maligiria ati angwirwe kase chinsemo chia Mount Kenya kurase gazeti yetu ya The Nation page ya gatano na gatatese gukwanira igoro ya Rook nabo igombarire ngukwira mwanchito maligiria chinsemo chia Mount Kenya sibono kubakekana gokorekana egati itagoteba Mount Kenya West na Mount Kenya East na wetera omo waziri wa public service gose omo waziri Geoffrey Ruko na baigo mugavana we county ya Embu mugavana Cecily Mbarire nigo batebiringa barabo nigo barachikwe Russia na gutigara sensemo cha Mount Kenya East onye kubagana ko kugendera na baigo gati ya barai bari batari kolenta magendo gusibata bwatie vision yogo Kenya abamenyi b'ichinsemecho ase tumanitinga kurwa sensemo cha Mount Kenya kirobo cholyo bonne boikire nigo abarai abange bakwenekia bunanko bwata bari chikura nabego kolenta bari chikura kurwa sensemo cha Mount Kenya tubate county ya Meru Embu nabego tarakaniti negati ye county chiri chibwate omubaro monene bwa baki chikura nabono nigo bagokwanira igoro ya Mount Kenya West iwe bwate Laikipia Murang'a Kiambu Nyeri Kirinyaga Nyandarua nabego Nakuru chigati ye county cha Nakuru asabagokwana nagoteba buna egati ya barai kurwa sensemo chiri akidure kindiki akurwa ichuchire Mount Kenya East tarakaniti nabaigo chisemo chiri agashagwa kurwa chire West Nyeri ose Mount Kenya West nigo bono kubakekana gora chikobororo asabara ibatara mwango baguchigwakera ekura nabaigo kubagana guchikorekana kuri manjito muligira negati yali agendete kwenekiwa asumo gavana bwe county ya Embu Cecily Mbarire nabaigo waziri Geoffrey Ruku bagendete goteba bunga barabungo baratigara se Mount Kenya East na kwenekia buna amagendo nguchari kwenekiwa asinsemecho Wancho muligereri na aliale ase gazeti na nemono indo chega iga robotirili tuanyara kwa tokoligereri ase kimbigili gorunga The National Council on Administration of Justice kubuturwa se obwenge nga NCAJ Kenya tukabage koralinga kyo chikoba yekubwatira naba Kenya na koranga Kenya rikoba kigokoro muchando wa kilba tebe mubasakane RS chipara anamone gati yabono chikoba bakobeke bigambiro bigo chikoba ase chibara Chirod block chikoba chikobekwa nabo igo abanyanyimbo bali ba EACC bachikoba aba bali ba EACC bali bakorwania obukurumi bachikoba ase chibara likoranga imebasukano ya Keire igona botumanye taso mu chandure wa Kenya tugwa kama haki twakora ebintu biritabwenereti umuncho muligereri na mono asenchirelia bagatebanga igatagendete kuligereria ngikegendete gaiga nindo chomugano gaiga ase bono iga bateba CCTV niyo chikobage chikoligereri gwa gosigotumeka eliye chikobage gotumeka ase kina kilia kyokoranga ngakibakonyara koba bakorwo bako egerera igoro ya ogosira kwa Albert Ojwang mwanje buligeli buno manyatende gasiri ubugima bwaye ekeranya tukoba kago tokaga kweta SSL akamanya kubaga koirwa ase nyagitali yambagathie cia tebetega igitigworo gakwete igintu kiaretete liberera sense ya Kenya na nemono tukara abantu bakorobekana na kiliba tebanga gwikira bono iga nigo bagendete gotebanga ewachiko bagotumike CCTV elikomanyanga ningi kiabete SSL ili abekire nindo chega iga abamenyi bechinsemo chia Nakuru nigo litukuligo robanya tukoba bagwesoki na korobekana asikili batebanga abantu babere batete gukora omagacho nigo banyara kwa bakoira obuli mu bwe serikali bateba buli mu buoni nigo banyara kwa bakoyegwa no murayo mukuru bw'ensi ya Kenya omuske Daniel Moi na nigo bayetubule mu bokoro kungachi eka 15 nemo asbatebanga nigo bono bwali chikobabo kubakonya kwagacha ekanisa ya AIC waigo eskuru yoboroso na eli secondary school lakini boniga bateba buri mu bunigo bwarorekanire go chekoba bokoirwa na abantu babere batebekana batete ko bagakora ikintu kiri bateba ngubwa gachese chinsemecho chigurunga Twalbo Moi yugo toka sensemo ya Olorongai
ime sub county ya Rongai asensemo ya Nakuru nabo wesomera ne kororo nyara kabago koranga nkikelkeroro nindo chega igo mobisa oyo mobwa banyimbo nigo aite to musacha na goita nere boigo asikali gotebekana nige kororekana nobwa lyo mana lyalenge lyo bwanchani asensemo ya Laikipia asensemo kurukundurumo niganya tikabaga kumbura sa mungwano yo asensemo ya meyo boncholeria lituko lya Jumapili mugaso nabo igakanyara kabanere gagoita mu bisoyo manyikanite selieta Peter Masharia nigale asege taseni kiandurumo patrol base ni otebekana amuite to musacha yo maselieta Benson Kipmoi Kipkemboi oyo ole bwemyaka 29 asanya tukaba gutumika ebunduki ya G3 na konyara kaba kumurasa nigo eke korwe kikyanya kaba kwenekiwa na boigo omo police commander Francis Nganga Masharia oyo tetenga nigo omo bisoyo anya tukaba guita umuntu yo utalinge bwe serikali na boigo asagoteba keliye kubwateganirwa na omusubati oyo muibari ko bakurwanira umwancho muligereri nabo kuligereria onyara ko bawesomera na ndo mugano onde noro narora Diana Ndoche umuntu neraga itire oyeite tumusubati oyo moneru tetego chiroche koyo liginde nyara ko bango komanya se gazeti ye ya The Standard ngumusubati oyo bonera na kerutete mugano nanyole nere nesemo ya Naivasha asbagateba ngumusubati oyo mo niga nyalti kaba gakweruta asoroche muswati yo olengese myaka ya 30 niga nyalti kaba gakweruta asorochoromo erutete kurwese gali yalinge kogenda asichimbiro chine na sensemo ya Kihoto sensemo ya Naivasha Maimayu nigotebe kananga umuswati yo niga nyalti kaba gako erusia segali yo gabantu bagenda tekororekana bagenda tetwara umuchando monga sensemeyo Panjito Muriria togocha se gazeti ya The Nation page 10 nigo kwanere goriyo moiseke trofena Johnny kurase chinsemo chiria chanyeri asabete kago kwa hanjetigante boko hagio mote asichinsa chiarenge 72 hours nigo bona bete akubera no murayibensi ya Kenya nabigo mukonyi bo murayibensa sensemo yenyumba yobora ya State House nabigo egatie yali abetega konyora togotebanga ganyate nakonyora ebyegwa buna omotenerio gose head of state commendation asibono aguchikonyara kagotenenera nabigo egati yali murayibensi ya Kenya betega gako moiro mwanchito Murigeria no nyari gukonyora se gazeti ya The Nation asabet aguchiboigo koba appointed osa murayibensi betega como appoint buna omo ambassador ogochigosimeka emete gose omo ambassador ochikweneki abune emete bilioni 15 kuba chire chigosimekwa mense ya Kenya turufena niga gukwanere gori esabali yae yo gotaragera esabali yae yo kweneki abuna gotalera ro motoyo sogo yo kumbatia tende ko yo kumbatia hagi nyo motoyo bune nchire yo kweneki abuna amazingira angemone mete kobere gekolendwa senchirengia nabo igobune nchire yo kweneki abuna nonye nembeo tokweyana ngobere encheno monjito Murigeria ya oteba no sleep no food aisabali yaye bunanya tega kolia ligena liyo kelimo ateba ngatanyiti mache nigali eteligena liabete elikarangire naboigo egati yali agoteba buna mambia yarenge bakali tukabetega korangiria abantu bali bawuchikweneke buna ngoba bali biroli asogotenna kolia kwae komote igonga wetekiyombekeria kia Guinness na kerokyo ginkia betege komoriko organize chitariki 12 buna record holder Manjito Murigeria omugano yugora se page 10 okwanere gori sabali ya trofena abigo ase gazeti ya The Nation nguko kwanera ase obwenye nonyari gosoma omugano yo nigo kwanera igoro yabali bali babete bakomaki amatemu nek bagoteba bunatiba byarite bagwaka no kuri nikyumeki ya Kenya National Examination Council yatebiringa konya bali mu abatarachaga komaki amatemu yemeremo abekira se gazeti babete bakoye guchibese kigoro kwa ngari reimbursement abigo bakanyora gwakano akera bakuri gwakana amatemu bakole komaki amatemu ayo Manjito Murigeria omuganora se gazeti ya The Nation oko teba buna abali mu abunonye bakuru claims babete bagwakano
boiga somugano yo o the Daily Nation page komingo kwanirira igoro yaborokia bali bakoreta matema KGC asibagote babuna mbachigo change emerimo eri bakagetenga nero bagochikokora gwetera machibu abete kagosoko manchito mugiria wesomera sobogara page komi egazeti ya the Daily Nation. Manchumurigeli igaiga mugano no lega igo kare asigazeti ya The Standard bahate abanga kibaraza y'abawaziri yanyaltukabage gwetia chibes chirichichikoba chigotumeka koirense ya Kenya se umurubili bwa magendero uyokore ngani wanense ya Singapore ebateba umurubili uyo nigo etetie trillion isano ikento gebaronga infrastructure fund. Manchumurigeli igaiga watebanga nige korekana muraibuyensa tugutire kiliya gateba kiali kurukunga hustler narrative nabono gonchuli na kogenda asumurubili ubuchi koba gakwagacha ense ya Kenya na koranga yanyale koba kogenda busio na anamono mwanchumuligili ni bateba nebara yoko irense ya Kenya wasoa se omuli yokurukwanga buo kogenda samagendro akurusienseye kurwa sekerengo kiliye chinse chirichire se ekerengo gitabwata magendero kegurunga third world countries mwanchu muligeli igati yabo bagoteba no guchikoba bakwagacha chibara chire chikilomita chiri bubere ne chimisano bagoteba ngani wachikoba bakobeka chibara chinyinge moram amini wachikoba bagobeka chibara chinyinge rami echibateba chirabe chikilomita 223 nabo igo bagoteba nga bachikoba bakogaleya chibara nabo igokoranga igeti ligia Jomo Kenyatta International Airport kerosigwe igati yabo no guchikoranga airport ya Mombasa nero yanyare koba yakorosigwa na kogendera nabo igo bakoteba ngigetange kireri kerusigwe korwa asensema na Ivasha Kenya rekobage goika mpaka alia sensema ya Uganda stokabwa torube nabo igo nigo bagoteba nigo bachikoba kuligerelinga kibako nyara koba kwagacha birito kuruka chidam gose dam 50 chinene chiyo changanyara kwa bachigo tumeka asokora obulemi nabo igo banyara kwa bakobeke chinde gukinia injerense ya Kenya kunyara kwa bage konyora chinguru cy'umuriro negati y'amagendero murai bwense aroberetie kurende libolirire igaiga asegazeti nigo bakobolia eye ne bara yokogenda asense ya Singapore gose nenchira ya moyo kuligia etamwe ndenya yo murai bwense Dr. William Ruto chabere chinsaibere nechitaikando chega iga chenye tire chinya ichitaikainya ntaita togenda semi Rwanda gosonye kubwatanda tata Rwanda nekimongino chikatun I'm sorry chikatun togenda mbwatianda somo nchito moyeria ase gazeti ya The Daily Nation ntarenda somo Rwanda ensemoneri kurukwanga opinion polls entarenda se cartoon gose ekengongino ngaiga ngokwanira baruguko kwa ejirongo nabayigo obokonyi gotia sense ya Russia abayigo gokwanira igoro yeme basukani echipara ndochega batebanga be kind to the less fortunate oyinoro mugano ongokiria science yonjito mogeri batebanga chinga kichesuko konya bali batabwati nabarubanyare bakwegokia kurondo murandone mo director itokurwa studio kabere nabagotubikiraga gutunyare tokoyora ndocho gotebanga let's deal with road carnage asendo chega iga ne eko kwenyimbo let's deal with the road carnage yente kiba konsaga ugatinjira nere toko yeroka tigadara libayo bekire ongagerete aiga ntubwate mata kome no aliga gunangusete ebina bichikoba biko na cherua sebara asobwango tigantebega kubwateka no mu Rwanda ibunanyoligereti igente getaga na gokerete nkelinga ikigambiro giasokiri kiarolire muchando nororo bono bali barangire tibachikoba bagokonya abakenya tebasa kuire na wachikogera chifea chimente ukorukwa maki mata maki abuchese bara chifea na chiya chire igoro nabagendi na barabu babe maisoge kogera bugi matali ubwa bantu bali ubugori tibuka bogosira ubwa na bogosira bateba let's deal with the road carnage asikiro muntu ndo chabwa terete gabu yes sinoirago yes sinoira sensemeyo ndo chabanyanyi bono barabwo nabo igo nindo chikigambiro no kirabo igati yabo mbabwate nyundo yoburayi gabwe swateba ngabono ni wachika bagotwale bigambiro biri bikoba asense nabana nigo yabaganiro wancho muligereri na inche nimbwate cartoon Diana nere gacho nyinyolira kini bweba
Yeteli na ndoli tumeka cartoon lakini mtu jitonare cartoon tuchitolinare cartoon ya nege kale gukwanira. I'm only safeguarding the interests of Mount Kenya region. Inchego gendrete kulinda amaganio y'abantu bo mulimo Kenya. Indo chega igale se barasi yo kwana mangana yendemero. Uyu no muwaziri abarabe no musubati wa home Esther na muino gaiga nindo che barasi ende yaletiru gaiga egotebanga elective politics aiga siasa yugo chikoba bakora bacholi mwencho muligereri yekubwatekana chinsase chiarorekana sensemo ya Mount Kenya barona lenge gaiga na Amos Nyasani agatotebia igoro ya siasa agatotebia amangana manga agantebiri tukulia ramisi mwanchira chachi chegaiga na numbers atoro kingaki abate bachachana na numbers kirege totokora numbers nonye ni GTV tutukuligirira numbers togoteba ante binaka bwate chinamba cy'abantu ngakibachiko bagochorwa uburayi bwense kikilimati yanyara akora nyore chikure chense ya Kenya na ndinga ichikure chia ichiberete na inchenta gete kumanyaiga abana abakoreta amatemo na ichinguru chiabo chiberete ese bachiko bagosomoria oyo STEM abagosoa social sciences gose bakogenda asensemilie kurukunga arts and sports na machiri kubwata kulinde tindamanya na echire chinyinge exceeding meeting na ndenji karoro approaching borolinde tiango tumanye bali babwate 67 points bande bakabwate 34 points abande 28 points ngababerete aigana Soko TV tokwando mutimuko tokoirana na omorokia kurukungaliemba atatebi kikegendrete Diana toete tumanye ngaki chisemi chikoba no wanchirenda kiraba baso somo rubirio mugaka kiragita pamoja musoribege watching live corona Kurusit Salams Club. Godfrey Ongeri out good morning in St. Diana, good morning to you and all Soko TV fans watching live Kurorai always ninche Godfrey Agari Ongeri asante sana Linet Mokogoti Bubiana out bakora utawala mihango watching live Dennis Sombaye kurwage kano Riaranga Kerenyo agotebe kenyuro nonde me kegimamba ko moero omugaka gichokero te following Andrew Matunda pamoja Erikinyanga good morning Diana and Innocent watching live Edina Kiamtao tebe mara niko ndani Matunda Andrew live Nyamira town watebanga ime ya top 6 Salams Club Kenya mochoge vini oteba kuruari yabo bukiama following Dennis Makana kurwa Nyabororo nondi ime Morobiro Amona Felix Makana Gradio Mbeche Victor Oyuoki oteba kurwa bukinami village Nyabigon Koro well represented Saromonyoni kurwa Bugesa village count Bugesa village no arime Morobiro musorbe Soko bwakire Princess Hanilieta bwakire biyakurwaiga nyakwerema notorime yen Soko TV Morobiro Soko bwakire abegona ribo Victor Mondo kurote yabuga okuroteri yabuga atebanga no arime Morobiro negati abari ateba so Morobiro mamo mwabo Agnes Miyenda Daddy Richard Miyenda Answer Gori nabandi nabego Hilary Musiyoma oteba kurwa Kangemi wika Rio Manga no arime iyo Morobiro agasena mbaite studio mu director to ongansire ndara soma kegara babokire nagoswa somoro birenera mosmaina kebati Soko bwakire amaiga sabanto babolioba sante sana abayigo malaria ekegusi nesosera yes dalina kaligiri ne alieba nesosere koro kwambia mono riba gyagoro Pastor Thomas Nyabeta oteba Botiebai main Pastor Thomas Nyambeta
buyamono Pastor Thomas elieteli sosera tokuliro kaneba na ndana mona sokogora igobono nalituko manyanga nturamo na maine eseleso ni litoko genderana nande boigo mu pastor nale nere uri gochotokorera marandi antebeti orule nsemeli yasune kagale bono nyamira asakuru kunyabugu nyagokiani angena sobo kibati antebeti akanga mamumu abona ale ngodori kasi abangina mbale ngoro ane mono ngagirite bono nali babo kira semambia bono go bateinga mbia mono semwendete gotengere gitaseni gitu Nsoko TV asumukuligerio murenkali na ane mono go batebinga maseseni bono pastor ochire ende mororenga tabasakulia isuguma amaine kulia kanagu bali amabere mambi barugeruo bwoboli na linendekera bakwande pulpit yabwenera lakini ngento gekongoki asaruete mbiarengo na sachire mbiarengo kiaronsi tote bangosi nensi yo mwando kwenye mwedito itoga igataba sei nombiro sei nombiro roboro lende kwa boli kwa bulende asenchire yo Diana buna watebire uruiro bwesosera bwitaba Uganda bange sana none sense ya Kenya na intundu bwate uburuire bwesosera mbororo chineti chiri bakoyegu abange bakonda bachigotugira chinkoko lakini nana kora bakubeka chiri chinya ogenda ali ese emechi emenge gusi abura kwana na onyo sobo innocent yetoro nyoli neti eyu nere tugetebe chuchu tukendo mutimo kudayana mwana boy kurenkinda twakororire nore ime murobiri abandi innocent nabo guchiko bakwani kore namageni koro manchito magiri agenda gusangana intasomero biri Nsoko bwakire tonyare tugokumanya kinga kichibono tuguchikwanere igoro yo murobiro CBE nagoswase amatemo ali abete kagosoka akejisea twemanye koratiga by the way na batu batagete kogenda jeri agatebanga rero gakwire ne limbu ya mono asokonyora embura ekwera teli ekawaida nigo bakonyora embura mara kabere gose mara gatata somwaka agundo akatari gosega iga Kenya mani mabaharini atebe embura netwete baharini akwire nyasaye mbuya mono sana na ndona liba muchego mwaka mo gutukerenga kimwate abayarosiriye chebechebe mwigweta abantu banda somwaka kabere gose gatatu bakoyerora onyo tete kumanyanga liberera ndiri nyinge kuraso wachinse mo chia kitui tomo chago tengere merobere ito yogosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu be andrete chinga kichons asengencho yao eariganie asobo tengari botari no mubwekano Eye Nsoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721151500 au 0729690571 au
unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Nuganite betri uratumia segari yao ebetri ugucakirimo ugakweba ebetri uregene cinga kichonsi ebenga kiyeriberera gusenga kiyobokendu tawe candika Autobat Kenya Limited no turegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia cinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneri kurukuru. Tutakapopitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore asamari etangoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togokonya abantu bari amaruna amariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gutumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge akonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari erinde ubugima bwabo bwirane gochaso ubugima ubire twakirisimi namba 0706380913. Betami Rehabilitation Center lichiburi gukora chingatare icyobutindo kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorera ibintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichiburi yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibeteri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo spare part chiechinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yo kore talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi miese namba 0784884484. Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye.
tomocha Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Ebagoteba ng'ogoseka omwerio nero ogoseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa ase egeteseni kiago ase egete gia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri okorokong'a amaigerio ya Bibilia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwasturanya ko batukwegera ring'ana ase obwagare nantari ayoka nonyora matera noena amasabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira rituko rye sabato rye abandi bagotebanga Jumamosi abandi batebanga Saturday chinsa 12 chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasomba ba Nyasaye ntokoretere umurubiri bweleson seseni Asokorigia gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio ali akubwatira ne obugima bwa botambe bwa mwanya bantu bagonze ko batogosanga asensemo yeringana rie kemoya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yekegusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano enseyamo ya mogoroba nabo igo chinsa isato Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi Kwanza kabisa ngote babu na buja mane sunu kwenye gena koruncha kati kotera na reke buna kamononda mateke ndoko korada kinu kugena kuno bugambe komo ke basa bakati monte matini mache mutu kuni na mangi kironde kosi makuta mutu na koruncha reko mutu meke bikunde mutu ndiko sinyu korada mutu ni tureka mutu yo jeko kuna come to flani na onde me ya Ensoko TV oboroso bwomogusi abangi na ruteke iririato gagendrete gotose mwana boire bukia tari Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomrobilyo bubugima nobo chenu asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatungetyo bo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oboroso bumugusi ubugima norugendo rubwa tamange amaya namabe Omusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire naba yaetera Nchekera na ibole twe undango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngondi ferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na tuwa wana uacha gitego aya nime yo murobelyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsa iberi chabutuko ime Ensoko TV oboroso bumugusi mrena nabalibe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nya chinse
Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Serondero tigamba tebia sitori Painapi, kuratiga asa maleta nkuru kumil kasida Naiga setore iga kuru kwa Ensoko TV Oboroso bomogusi Ikaransa Towe motwensi Tobaterane Unana nyore Tomwanchu no moga kombinto Nigo yaringi sasa vaya moga sari taoni Nigo yaringi sasa vaya moga sari taoni Mugusi omwancho muligereri nigaruete asensemo ya Bosongo orogongo rwa Afrika agatara agasoa asense ya Kenya agasoa ase county ibere cia Gusii Kisii na Nyamira na nene monese bitunu biri twanchete kurendo mugusi tachiete gotegera rororo obero gotara asense nkima na rero tugotore asensemo ya pipeline omwancho muligereri aso mugusi anyare ko bagasoa na gochaka kwerigeria asenchera ya bene kurwa iga pipeline omochi o Nairobi ntobeto koretera emegano ende yonsi iri okorekana etana ino mugusi na nene monense yonsi ya Kenya eye ne Ensoko TV elietaliane ni Innocent Onyango Sembro gomingo magara minto mwasima ngitinga simwabeta uganda goregeria Ensoko TV oboroso bwo mugusi Ensoko ya kusema tamakano iyo di tarumbeta ya pili ekinege chule ya gatatu wewe oyo kobugibude kidere besa kwagwa eba koboria kajomo ngino yego kuana korwa Ensoko TV oboroso bwo mugusi Ensoko TV oboroso bwo mugusi yani karibu kobegete TV yao nyomba igokorigereria kende gyosi getayo yani mokuna nonye ne irio erigereti igoro yani mbari kobwa mbabu atimanga na gwanjereria mbabu atimanga na ariyo kobiza gose yo gokenga ni yo komenterania ebago soki kerororo Eye ne Ensoko TV oboroso bwo mugusi ebagoteba ngo yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segeteseni kia usigetegia Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banyasae abwastra ko batukwegera lingana sobwagale nantali yoka nonyora matera noena masabo nobori ntunyale koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamos abande batebanga Saturday chinsa kumirebere chamambia uweka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisho ngaga nabasomba banyasae ntokoletere umurubiri bweleso seseni asokoria gokogokia kogosemia nabo igo gokomanya ali akorekanire kurwa chinsemo chia Kenya kurwa sensemo ya siasa chisemi obo wonchoreria amaganio haria kubwatira ni obugimba bwa botambe bwa mwanya bantu bagonzi ko batogosanga asensemo yeringana rieke moya mwanchu murigeria korigia komanya mangana yeke gusi abego chingencho chae umerana na inche Frida Kerubo na inche Clinton Ondigi tokomanye asemesa ya mangana maya ali akorekanire kurwa ase chinsemecho kera litukoria Jumatano
ense ya mogoroba na boigo chinsa isato. Eye Nensoko TV oboroso bwomogusi. Tukuligereria lingana ligoteba ensoko ya masisinia na Pastor Nixon Matara. Cast pardons upon who? The Lord. Ekere toko musemeria sai ekatoni chinchera chobo nyasaye nokonyora kulenga kia bantu ba nyasaye okonene awurawotebanga njena wenet kunuikarasta ngwa wenet akipi oyesa atakuwa lituka Jumamosi chinsa isano na michambo baso gwika chinsa isano na ibere ichambo baso baka oje great controversy ye esegi yenene bakase chingoko ekabase chiombe ekaba bakase ese yasi buwenya role kumetinga uwa ime Nensoko TV oje gusaba kubulinga gusaba kuligwa saba ditwa chikoro muruire bana mbyangwa chokanie. Wancho muligari chetere chitake 34 maiga echinsa ibere emambia bono aiga Nensoko TV umurubeli Nensoko bwakire na inchenguru ku Innocent Onyanga stogendete kuligere linara lialia ale ase mambia bono agendete gokorekana na mono nigobono twasoira sense moyo mweli asitoko batuguchiko kwa twara enkwana igoro yechisemya na mono tete kuligere chisemi chitunga kichire elio tunyara kwa batokoranga kitokwa gacha ense ya itotororenga kitoko genda busio na mono nga kitoko nyara kwa batoko genda busio gati yoko manya chisemi chia matukarero nchiriji gutakabali bale asesemi enyene ngotagete kumanya bagateba nga nkikiligire ase pudding then urasimo manya nga kiarosibwa bali mwayi yali gete mwarose tichisemi rende motatebi nga kya mugendete inka kichinde ntwalinge nayo mwali mugaiga tukakwana ibiro byalenge bikenga kimacha kusegendete nande bakwani baligere lyo batebi nga cyukuruko Mbiamana baligereria ba Nensoko TV iretana no mwalimu ariamba mumanyi county ya Machakos Mbiere Nairobi na indo chembiamore wakire mbura weather mbira kini konye gukibora bono bantu lero ngosimeka bakalege sale Nairobi bono nko bakire nga kimogendrete mbiatore mangana ya bona placement na rondo cha ireta bible stress lakini rende na toya aganega torenga ki bakoka okay ngoso atura so enseme ya placement asini tochaka ba tokoligera lichisemi cheito kakiri tumiranete nalyo amatemu agendrete nali abana abaikara store rogante binga maligani yale nkoro gante imiremende nere amachitikorekana yale nge tricky asinini gocha tuligereria machibu chiskuru chinde chiarorekane chitete kubeka chiwawa twaruche wizare kubatebinga matemu ye round ye
teri rahisi kubika chigwa wocha gateba nga oyo nero ule na mbeyem abaibuli abange bakale kwaegwa nabuli tino no mwana ule school okolete grade ya kianda kumubuli nga ki Brighton kwanyole togo ntebia anti alinitumia na ndebono nero ra interpret ora mwalimu totara sororo gocha tulitua tuara lingana lingwa litukolia lero ane mono ego ingane liri coach radi chisemi bagatanga maunchureri yabarayi go sabagambi nigakoleta maunchureri yegekoro ono naburata tebya maunchureri yabagambi aba nigago chekera basoiroro na barubarete gekoro kyabo ngagerete buna nanya igura mangana yuago limu mangana ngana limu amukwaliroka asinche kero mogambi nabwate obasemi bwae nabwate na chi nobo ngaini bwae bo kora mangana igekero totebe na beire omogambi buya sigete na bongo anene mono nanko kora buna baga korire kare nindete gento gitekeya kiane lakini gekwa line na mangana ali abakoro bakore. Okay. Lazima kibwati gekoro kiliasi nini? Lazima kibwati asi. Bono. Okay. Yeah. Abaibuli abange nigo bale ase amaunchuriri yobogambi. Bogambi bw'ekisemi. Abana bale asa amaunchuriri yobogambi bw'ekisemi. Kurata tebya ngonga ki kisemi ekichikeire boni gakurwa amatemu abana buna bakorete amachibu ayanga kimoya roche osekero mwana agaitete. Mbia mono nyango amatemu nambi ya aete buna amatemu asoki gukuru chitariki 11 cia mutienyo December abana mbaitete mbakorete byase mama subject nago tebeti charinge 9 learning areas bakorete byase chonsi pigo tege sabu na Kenya Sign Language. Okay. Sign language neje toko interpret ni sign language. Ni sign language. Okay. Lakini ayande mbia bakorete. Okay. Muchande se sabu nga yolenge. Uno muhoro kibono kwa bere na abana abase kirasime. Keronko gamba na abane. Kero natemire ko baikera kugamba nabo ko baburi nga imechando yarenge bakorete byara kintali mono buna twakagerete lakini abange mbare meeting expectation 1 bagoteba interpretation. Okay. Yeah. Interpretation kumanyanga inki kiatebete inki keboliri gikeboliri tigandara kubuli meeting expectation 1 ene language yenyi kwa letrega iga naroche aso mtandao no muligerera buraje ole chinga kichindororire abantu bande mbabegete status bagoteba nga onye mwabugete nga bikone mbikarare mwabirorire EE1 yegochicha EE2 inkia ko qualify agento kiaro kubona nga meeting expectation 1 amagis kerole meeting expectation 1 igeminatinga gorange kabisa bono ego chakira exceeding expectation 1 ambali bono bare totebe 90 to 100% katiga ambali bono bagotebe ministry agoteba bwate libagali nene mono yoko ba placed priority 1 kuroro to kama utwara exceeding expectation 2 irense yake expectation 1 bono to makogenda meeting expectation 1 to magocha 2 tumakonda approaching and tumakonda below bono guchinse. Okay. Yeah. Asa abana aba average tuamanyete karaba nekera bakora matemu kero bwate 250 go kwabaganira oroche tugweti twetete mono asa matemu ya ACBE ngaibono mwana yo kumanyira nga igara average igara below average bono igendo ki average na below average nkeyo ACBE asinge ncho gendo kero ro to kurigirerie cluster kyo mwana inyora bana nago tetiri twa ngukwana last time omwana ya kara korra matemwae ACBE na bwate potential igendo koroka igendo kiria manyita gokora igone ka toko ngoiran kare ya literature classes ya school twagate bigunga tokonyara kogambi igesuswe kina asinge jitanya lito kwa kontimbo
kigambi na kia ngitanya ari kumenyoka chimbero. Okay. Kwa igule bono okole kwirende kuri mwana akora matemu tubate tukuri cluster yes. Agende hesabu yo okorire oyikire below expectation. Lakini social studies au exceed 1. Bone tukomo judge na social studies ndio kumo judge na mathematics. Okay. Kondo gochana gotaye bamangana average tayo. Egende mugorigere linganga yo mwana oyo chinguru chia chikororekana actually naro cha bana bange timaiti gose AI kare wa place system gratoke naro cha bandu bagatebanga nonyene se system ekero kobeka ngorigere liore cluster areas tiri omwana aragende kwanyora uronye gakoreti bya sana kwanyora STEM nere taite kumuira onya ta kugwe system na bago cha social sciences ka kuru social sciences na bakonyora arts challenge bone karoro na se school abana bange mbale batagete bayitire bone batagete kogenda school kibwate STEM omulio yo STEM na ande kibwate infrastructure na ande bono ndoche season iliyo kugora marube na berase koira na Kenya. Ekera bana babere placed na ande negwe television ye chikosi nero amini ye exercise yekyo. Abana abange bamanyire sibago aba bana Nairobi nabo ndoche bamanyire lakini abande bali nabu narabuli ko chikusi konyoranga mwana taramanya sako genda kuchi taramanya asengencho oinyore ngaki ya serikali yatebete after amatemo asokire chitariki 11 nguru bare 1 week window period yoko enda komanyanga na kia bana baguchikuri ba courses cyabo lakini abaibuli abainyori abana ngana ki buna bachore chi school liritangani yendo ngeyo kegeni kego chikokolekana amatemo achire urigere iri cluster levels chia chipa amatemo oisikora amatemo nango soki kwa system ili ya ministry insa ali neligete pathways na scores chomwana chinguru cha ngaichire kwanyora arts and sports science neligete nsali STEM neligete na social sciences neligete totebo mwana onye oligete ochorete STEM liri tangani inge government ya koma tebona serikali ya koma tengana ki toko igore portal ya revision ogocha orili badonga omoyo ogo no STEM inyoranga placement ya go value bindo bine number 1 nkyo mwana taidokora okogani kwae yendo ya kabere chinguru chiae mwana na bakogani tatu aranguru yendo kya gatatu owezo yo skuru ekoro ku capacity school capacity yoko absorbo komoiro mwana ya somere skuru eyo namba inye talent yae nakya akora mangana igone kere serikali yari gindu bune igone kero ko chikoigore poto ya revision ego ntiyo mwana ngana ki inchurigire yango chikosi chiao onye wachorte system diritangani bado no le system aya ekero chiko system ngaki cluster chao nsai chikoteba amagisi yao ngakia okay igone baligire system baligire chikosi chiao chonspi oligire onye kata ite system bado oranga ki chiskuru chiria chorete na chitagete gose na atake go change kolengana ni chinguru chiae for example omwana onyorire 65 STEM class cha 65.222 no yonda abwate 34.1111 bonse bachoreta alliance ase category school kuri ku C1 na national schools bon ekara choreta alliance oligeri onyorire ngaki abange mbabwate 70 mbabwate 60 to ende gari exceeding expectation 1 bora aba 70 60 and above na bakorangire ku mono alliance capacity alliance ote for example gwata abana 400 eta abana 400 baichori abana 400 torojimba ko irabana ya gotebunga ira na maega revise oligere lingana ki bad alliance na that 4 chiao no nyale kogendo onto kunyara kogendo chorange school iri nzake lakini iri national school bona ekra alliance no nyale kogendo ni nababwate 67 points atagete kwenda STEM lakini otokira abandi basabini babeira abange una whatever se school ya C1 ekera ko revise bone ebwene ta change litangani ara social sciences ara ya akolire STEM as C1 category so much school ne change bone school endago change school endago change onye gatete STEM bado onye gakwa merete alliance onye gakwa mela wana akobeka aganyoko kwa nyasa bono ngaki bune school buna alliance for example nero kwara beka gaiga nande nero ndo chaba ibuli abange maybe bakali kubuli era chikubuguli STEM boketiga ba social sciences most national schools as C1 categories asengenje yake infrastructure na kia serikali igo school chia C1
imanyekane nga ichigore achikoba chigotwara abana abange ba STEM 60%. So aba bande bamaye kubeko ogwanchani gatia asike umate ko baigonyanga sengencho STEM netagete STEM umate science technology engineering na mathematics netagete good infrastructure netagete chi lab netagete birasi bisaini usikori school mbora C1 national schools, C2 next county, C3 county schools, C4 sub county schools. To kole ngani e school ere C4 category na C1 asengencho school C1 ne bwati lab chonsi pi. Okay. C4 ne somi STEM na bego somi but under ekwerendega kero chia eri igoroga iga chia eri chonsipi lakini unyore nga umwana yako ba disadvantaged mono asingin for nata etela bia gento getenkeyo lakini abago struggle chiskuru echichia counties chitetora chakire chi counties na chitwa kinete to goro karambe nkasi kichi ko bachi gakora bono chiro mone chira social sciences na arts igo STEM tekayo kera borro after chicho iro mata na ijo na gote gente ketangane go consider placement school ngake ko infrastructure whatever way so a likelihood ya bali mbago somi boni gase chiskuru echi chikoro kuchia county schools bechi sabu bali bago somi amangana a chemistry maybe mukaye model tumukayeretera marieta mao. Are we likely kuchikubara bako nganyi kubako iri national school baji ko support bali bande mbate bete ngokora bari deployment ntoganyete mate bate bete mbara gayana magana yu yambate bete lakini rende oisekoligere libuya transition ya kuru junior school to secondary to senior secondary na enkomu asengencho junior school tayari bali Mumbai saini ba STEM science ba STEM learning area aya oisekori STEM subjects echi esabu integrated science ye what science bano chirisatu cha biology chemistry na physics eramo ori na agriculture ori na pre-technical studies pre-technical wate meremebere computer science computer studies na business studies agriculture yetenenera echina chikoro ko STEM aba alimu ambai saini wona serikali atebetenga aba bale senior secondary retooling nega ndrete wiki baende na kuna kwa hiyo chinya cha junior secondary because again bana ndite 844 babo banalite ne ye bono 2633 ya CBE igo bone karoba tokanye retooling ere torenga naki aba batigaire chi school echi ingi bago chikwa ba signed bakore after one ba kori retooling tumagori nganke ya serikali ya signed koroba tumago tebanga maybe ekroba ko anda C1 aba bali mbai saini babere deployed na serikali atebe onchumurigiriri ni gotoli no mwalimu ali mbase mambia bono togendete gukwanira igoro yabana nga kibachiko babakonyora chiskuru kiri bakogendo kwanire nga chiskuru cha C1 inchiroro C2 C3 mpaka C4 ande anana mono asama boli ali aroro ni igoro yechi pathway ose chinchira kiri abana bakogenda se chiskuru kiri babete bagochora genteke natebire gaiga abana kubwatekana ne eskuru bachorete ne chinguru kiri babwate semeremo nage chikobage koligereriwa na namono ngogotebye naye nabo so asenkwane nyari ko bagokwa no mwarimu nabyo atoke no bwateli ibolio no tete komanya gento kende kera tole na erase studio gaige ko babuya sane namba ito studio nere urase screen 0788666663 namba ina bo twakira esimi gaige ototebya soberete na namono liboli liago libe lirengeta samangana ile chisemi ase togokwana no mwarimu nende anyara ko bagatotebye skuru chinyinge nigo chigendete bono kuyarigania chinde chiatakire gukora imejega cyo gateba tokorete biya sana ministry nero ya rurogo chika yatebire ase bono iga system tubwatete ko nyarekana chiskuru cyonse chisoe ase imejega turakwanira bono imejege yogo chenga chisemi chinjira chikwamba karorekana cheequalize chisemi bare goteba chisemi nchiabwata amabaga konyora amatuka magega chiskuru gete chiarenge igoro chinde chirense boni gabu na mogosomia mangana ya junior secondary school na anda mangana ya maye chisemi chia CB libebeli urobebero liruarenge gati ruare koro kichiskuru gete chibwate ya advantage kubwe chinde yali bigo tego nya kolibiwa asinge nchu about learning is a continuous process
CBE ne bwate mechando yae, senior secondary ne bwate mechando yae, tertiary ne bwate mechando yae. Emechande menene mone erase junior secondary education. Namba emo bali Mombasa ini. Namba inye o bali bagosomi emero bagosomi tali aro basomerete. Asinge Mombasa ini na nda bana bagoika bakoreke uka bana basomiwa. Bono ekaro ya beirego. Omwarimu ochire oyisikori na social studies na koete example last time. Ebwate geography na history. Okay. Imebu no mulimo yomo. Oyisikori pre-technical studies ebwate computer na business studies. Omwarimu nabakonyara akorete maths and business a degree. Kawe kekerasi ime ta akorete computer. But bone ya betereti akoreke asome computer. Bakogenda senior secondary the same emechande iliere junior secondary nero badero because bali mwa bado bakorete ki Mombasa ini. Noigwete. Bone kro basoire gari omwarimu wango somi bado hesabu na business studies. Bone nero bado akogenda gosomi. Aya omwana bado ngo ndale gokoraki koira emeremo 7 ali senior secondary. Ekera soiro robono ochore stem obuya bwa ngana ki ochore stem onda guchusoma binde aguchi kosoma emeremilio kapiga koraki achorire kulingana na cluster chia yabwa abwate igona mutago tanga omo bago yo lenge katiga iga ngonya kulibwole lakini ntora ikase to expect mo tebanga mwa yosikire bonse kira gwatebire boigonga abana matege ntukendege naligereirie mwarimu akira gukwanera igoro ya chisemi chichia senior secondary na junior secondary school. Mwana bono uchire ngabu na agende university. Oirwe course yaye. Naroche nane natebeti no ena panel na bwatega iga. Mwana naro manyeta sako genda. Already amaitenga nchengo chikokora mangana ye chisabu. Tate chikokora mangana technology. Mwana oyo uchire gatagati oikire orengereire nande natagete kogenda ekwere ndengao. Totebe e cluster class yendengao. Tiga try tebanga na benga ne career genda gosomera gosegente gilia chiko baso bugiba. Lakini hata tekurengera lingata gete kuira na muina na ndakore kyangia akora. Buna bono serikali bekete policies chia bono iga tingari to sene nyarekane. Asenge chaki. Omwana oyo okorra matem osoire junior secondary. Osomire myaka 3. Okorra matem. Na ndo nyore ngendo ndagotebe. Ama tema ya placement tari guchikoba regarded na KJSEA yoka do test pan 100% as 100% ye 60% nerva ya serikali kuri KJSEA ngakia matokeo ya KJSEA 20% eko genda matem to kuruka school based assessments ama tema ali akorete grade 7 na grade 8 to ma korigire KPSEA 20% KPSEA ali akorete grade 6 ga kwenda 7 okay iko bono neba kakarenga gakorete KJSEA gatakorete buya mono aya ande ko gakorete CBA school based assessment onyo korete bia na KPSEA onyo korete bia na kore kinemwe ogwanjuru konene ko kore ndatagete igekera serikali ya moire libageri nene lyonse gosoma junior secondary myaka 3 yarire okorra matemu ochori chusukuru na ande ya moigorire ngana ki chorangi gento tete gokoraki onyo gutete guchenje birengerero igano guchenjeri na gekora bakurete libagari okora kirio ko igo onye gutagete ko chenjio ande kosi ngao igora kore na ndo manya ko pogolie kosi ngao oiro ebono lakini ase bono igo na bako igora onyo mwana karengete nga kaigweto gwancheru kwa enga na tate guchenjie kosi baenda revise bako igora enda revise igo mwana takobogolia bintu ibere ya akwanda negenteke Mwancho muligiririe sema mbia bono nigo twendete gukwa no mwalimu na nagotebia na bokunyara ko bakuru birengereri byaga soberete ubuli chisemie chinji bwate ayaye na ndekero kubuli na litoko manyanga ngayu okogenda guchinga ki umwana kuyarigania na nemono ngakyo chikoba gokora umwana agende busyo mwakwa ne school chino cha junior secondary school mwateba mwabuguritie emirime mengi mware gokora kira bana abali junior secondary school ino mware ko ba examine kiregento eba ko examine da ebintu bine chi project chi practical oral assessment na written assessment okay CB na otete na no goso masomo aramaya asengencho yake umwana ne robate libagali nene yogote umwalimu ngi akora oise kore project e project ego chaka term 2
tamwana project yo koro guchaka tam 2 buna last time na roche bate wetu banyenye ngoko barosie ina ya project ya agriculture omwe ngoko anyenya rusia marionyo kerege ntayiye kalie akolikere report ina project practical omwire lab omoteto tete kore gento ketekeriga omoroki akore oral assessment oko mwigendo gitagosomere nengo mubekero ora magisi agie poto bado alafu written assessment bono nali agwe kana sensari alike igono mwana etali kitabu atinguru cyo gukora written assessment buya naboko nyore project yokoreki onyakorere buya onye taye konyara gukora project buya naboko nyora oral assessment yo somire buya igo bono eserikali kiriko living bya gotebanga amangana yane abe considered togo nyara bono it performance to akairwa matemu twakora once written only written assessments kila matemo akor kwa makopa judged nebintu biri kwaligete na no wete capability yo kanyenyengo ko muno kwali we koboli gu amatemo ayura neli no monu na boko ngwira ne maswali bya kubuga kolika yebona wachomuligiri kwegure nchinkoko chikanyenyire asabada ubagendete kwegeri wase chisemi chingeni echichi korukunga chia CBN mona abana bakobe yaliganite kogenda je school chia senior secondary school lande kwegure bunatebire nga chi school chirense kerengo C1 karoro chiritu analete kuruka national schools nabo igo C2 C3 paka C4 na namo nabo nyara kabago tubuliri boligo chaga igase studio kwada no mugeni itase mambia bono kiliora atake ko bago kumanya nande unabono na abana bagakoleta matemwa yande akolekana grade 6 aya narali kuruku K what Kepsea na barau batagete kogenda je school chiri chikuru ku chinu chia junior secondary nabo ko boli gara tumanye aya batarasoka bado abarabwa basoka lero mambira bakande school mu cyalo tuyi na ndanene karasokira yo konyora bayibuli bange bagutaka kuri umwana ali asakorete Kepsea igono michando teyo manene mono kana muligiri school matemwa yonsi ipi igamwate bako ba assess percentage gete yende yatigara practicals igolendo mwanchu muligiri kwegura semambia bono unatondete gukwana no mugeni utase studio nabo konyara kabago kumuboli yora twale egere agendre gotumanyia tukoirana tutagete koligereria nga abana aba ekera bagendrete igaba ucha kwa senior secondary school imyakirenga bagokora sachinde nabonanda abantu bande barachikumirana no mubasoka no ngabana aba baikira senior secondary school muntamanye tinga kibako boronga kibacha kurwa bagende university tumanye tinande university nero nande gusine chikosi chinga bacha kwaye gwo mwalimu no alegega natumanye yakoera inere system bagende tekoligiria Italian Innocent Onyango tuli no mwalimu aliemba ane mono togende tekoligiria aliatungete chisem tondo mutimo komosini tokoirana tubwate chisimi nabo igotonyare koba tokogendera gukora inkwana Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Gagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso okurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuri wasare
Nyorali chibu asomrobilio bubugima nobo chenu asora bigo kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro mrobilio bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso Umugusi. Obulimira bwesiro yobunda bwense kulende tali nchirende onsira krobulimi obiyoke enyoreri bagalia bene kwa egwa megelio chisemi nobo semia igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobo tigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngaja konyana eyini simegete ndera ngetia maraba ekonete kunya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya we kwama buya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine kile tsukuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomorobere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa pathway machine asomorobere boberemi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'umugusi. Wancho muligereri chetre chitaika ibere maiga ichinsa isato na namono nigo togendere tasumuro Yensoko bwakire nigo tole no mogeni itobuna na gotebi no mwalimu ali ambas togendete kuligereri omuri ogwichisemi nindo cheliboliri yawo ega Dennis Kerongo oira kurwa chinsebo liangabi yagoteba asking mwalimu which criteria has people from Nairobi used to know the schools their children have been selected as you had stated earlier honata te komanyangiri teli kikelia namono kwa igwo mwalimu gateba nga chipathway inchiro ni chipathway chine chichikabwa STEM chigatwara social sciences na social science na ndene kikelia na arts and sports science arts and sports wanchu muligeli no konyara kabaga kora buya no mono muralia nigo nale kobolia kwanzia points ngapi wanachukulia national extra county ninje Dickson kurwa Samogora akobolia otatebye chiskuru chirichie national school echirende gwateba chire C1 chipointire ngachire akagere ko irabana se chiskuru echero muibolia manye wayonengo gendale national school nande narakoboli chiri chiguru kunga C2 extra county na chiro chiotebe chipoint chirabe chiko gendoronye kubwatu bumanyi nabo igo asagoteba chirichie chi county na chiro chigo se chirichia C3 paka C4 na chiro chinga chirabe chiko genda oyakuru kunga Dickson kurwa chinsemo chia Samogara nga yeberete Mr Dickson mbiye mono asamaguli ayo korera neli ayo aberachire nchakere ne riswali rya nga kwamro ko mutangani oyo mutangani tigandigerelie igante bya akoro kwa Albert Nairobi about nga kibago place points mogorre motebinga one ga ntulikori ibintu bya bikoro ku points ntuliko kora any averaging muna nago teritangani serikali kuri cluster weight in community tiabono ngira ne maiga ngeleze muiburenda manye bya ama aisikori amatemwa uyo mwana result ya junior secondary KGC exam ne bwate exceeding expectation 1 in community igago mwana anya walete between 90 and 100% max ekero mwana ali gaiga na bwate gendo ikoro ku exceptional mastery na ndabona bwate highest placement priority kwa nyore 89 embwate 90 na ukorangira kumutangani iko bono aligiriri results cha imuna chire tokogenda exceeding expectation 2 umwana yabwata max between 75% and 89% umwana na nabwate strong placement prospects lakini rende tako ikerolio exceeding expectation 1 kuroto kama kona meeting expectation 1 ebwate 58% to 74% gatiga abo tukamako oyo bono na bakorangirwa skuru
totebe nonya na STEM lakini abe gakorete buya abwe serikali oteonya gakorete buya school based assessment na KPSEA. Okay. Kutoka makogenda meeting expectation 2 aso mwana anyorete 41 between 41 and 75%. Oyo bono akurigirugu on about capacity yaye. Tukama gutwara below expectation approaching expectation to makanda below expectation. Igo mwana otayara ise kurigiriri omuyibure ise kurigiriri result yo mwana oye na bakuri buna na ure bandwidth zecho na bakuri class acho mwana ngakikire. Kwatabire ji bandwidth kwa rule. Mwana na ara igo bwate below expectations. Mwatebete chisemi chine cyuko bugulikira umuntu. Ere ngakiago chikonyole school. Oyo bono akurigiriri gari chi pathway cha isali satonga chiri ngakibegete. Na bakonyora kabwate below expectation ya 19 anyore yi arts and sports for example and STEM abwate 15 again the social sciences abwate 12 asibinde byakorete byambore abwate 19 ekere serikali ego cha kuigora revision ono ne mwete opportunity yo gochora chi school net course chiri chia kulingana no ability yo mwana uwezo yae. Okay. Naro yobolia nere liboliria agatebanga kichi point echingairete na liri kwari kunira abu watebire nga nigo bakurigireria kubwatekana no uwezo extra county ero nika bwate STEM ne bwate chiskuru echonse nago tebi nchibwate lakini bone gendo yokoriru mono infrastructure oyo 72 nga kitego chikaba anifea kwa monyora kale eskuru tiniko ikwana lieta kale eskuru get nkyo ko kwa ni skuru eta because no wa maina wa mangana wana oyo skuru skuru mnere kenyoro mali for example tebe lodwa stima teyo na bagurusi lab ya electricity achiko kora technology go engineering lechikoleto mujando na bakere to mujando lakini rende ekera guchikuriva isikosi echi inyoranga na kimbora bakorete riri tangani batamanye tingi bakokora amatemu achire bona bwate gento ako copy paste arigiringa naki inje na akorete biyagaiga ngachorike iga ni kama tingo chikonyarike igo bona guchikochore school bona muna C1 chi school ne chinyinge chire under C1 national level onye ka bwato aikatete okora STEM na bakora STEM at extra county at 48% for example bona 48.222 ye cluster yae na omano wate 65 na gotebi placement ye school alliance ye ichoire pangani ye ichoire moi national ye ichoire lenana ye ichoire mangu ye ichoire ikona otanga ntotwara abana bana bakakora STEM ya omwana nate bakakora bado STEM agotebi ngana ki ira na nzake bono digeli yango ki C2 ase C2 school ke go offer STEM yebo mwanchu muri ko igure na bari batabuga ati kibese ikare gwa gakurira matem kwanyora ubwate miine kwabuguri ibitabu gwe admit kwagenda ukimwinafu akiwa doja bakora bali babo enibonera is an aspect yese abana bagasoma chi school fees na ande bono totebe tobe abasyo kutukwaneka ne totebe ngana ki as much as anene mona abaiboli aba umwana gutaka STEM boruko igendo ngire serikali tabigeti clear ability omoiboli gwakana kwa ibole igona bakonyora alliance getete gose pangani gose school ende yonse geteta abana 800 baichore 800 ambale mi batachete asinge chechibesa tigatira bwatira buturigo murigererio yo nsoko bwakire nsoko kurwa bomuhagamo nyenga kibomwagama babokire wakire bya Ono genare suti abunata gete koboria na ki ase abantu bari bono in Minister of Education ye yakorire ase abantu bari batabu ati TV bakagere abantu bari sabume bayikera mangana aya omutaga mukwendo ya mwarimu yakugamba ekigera sabu masinare TV etari abaiboli bande mbale mekapisa batamanye tingi kere amangana bunagenderete no korra mbara arora Minister of Education yakorire hera abanda na aro bayikerwe emba chiko kore bintu gera abana bange bateresi ibori ya nawe tubori biya mano kuruchi nseme cyawo mama ase kerengeliki akaboli bone ero ligererie TV ororire chisemi cyere irwaiga abayiboli mubwa chi workshop nchiro oro by the school cyire chigokora workshop nchiyo lakini eskuru at school level enyore head of institution nera ororo head of institution ye nere agent
ya serikali iga head of institution ekabwata information na bako koraki na bako trickle down information yanyire abinte evidence piate byabo yulu bya bako somi abana bae bali skuru elime ngakingo 10 minutes amatemo asokire na ana maino mwibuli mbi yago kwana as we speak bona iga innocent umwana nale utanya go download matemo na kila tiga ndo nsikegendre na kila batevinga ubone ngendo ndate yo mwibuli oyo aimoke no mwana oyo agende mpake skuru asasomete umwalimu and teacher ne manyete what is necessary to be done iko na bako konyu at school level taba iso wotika because abibuli abange na bako nyora alimbanka mbabo at smartphone asbaranya go download matemo aya iko mwibonda abatevinga abibuli bali bonsi pipa tabwati okwenyara gose batabwati TV batabwati smartphone bagende bake skuru then kurore ministry ni to guideline abibuli ngakibaka kora banyo kwanyu at school level through the head teacher who said of institution mwana kwa swale senior secondary school una watebire emyaka erenga chaka ba senior secondary school etatu kirarule senior secondary school akogenda tertiary na rachiko berenga etatu ego sena ande akogenda ne bintu biri anda gosoma ebintu biri anga soma soko bwakire biye Alo. Bwakire biya. Nari go koboli gani ndigereti. Boli yango. Bwakire biye boli riswali ntoko igwete. Boli riswali nkoboli wana nimbo atabato korobana babere bano. Nari eri ngandra ta kobolia. Imaginana kingo karama nyama kibwale kyagera tara ikasukuru buyengo. Majibu kurusuguta bubasi ngakiyogoro kweli etali yawo. Okay. Ne narali ogetegerete mbiya mono. Ana muranga mbiya mono abu sese muchiya suguta mbiya mono. Aseli boli yae. Machibu taraika jiskuru mwalimu serikali yendete ko place yabana. Aya. Boli baraba ya bachibu. Omwibuli endara akore mbiya mono kurubasi bubasi no se tunago tebeti. Egendara akore omwibuli oyo. Asoe no enero manyana agende cyber. Aligirire link ya KCSE results. Ekera so iro regenta takira atware ne assessment number yo mwana. Ilitwa garugire admission ya tukama. Index number. Index number. Yeah. So ekina gika abone tatware index admission assessment number ne liete elimo lyo mwana. For example, ariamba mumanyi Jackson na bago pikirete elimo. Okay. Alafu atware assessment number yae. Aise ko ende cyber. Andon sitwara asaranya gwa access umtandao. Onye tara ikasukura kini umwalimu manyene mo head teacher na maite ngaki akonyara gwa access results each. Na kina motebi umwibuli ngege ndeke tangani aende skuru akwa no head teacher yendo yakabere agende cyber alige link ya KCSE results atware assessment number yo mwana ne rietelimo na bakonyara results yo mwana oro. Wakajara results. Lero ntuliko tumirwe SMS. Bago download download okay mwancho muligeli ko igure results inchiro na ndana mono amatemo yana saligete tasaligete yana mono asengencho abana aba inyora ngane first cohort iko ya ngemuna a control experiment iko ibagandi alengo amatemo kosalika na ande ngo tebiga abe bakorete biya kubwabuna ndo subsequent years barakore kai go ba etu egento giyo kwa ebere ya abana aba inyoranga abana aba nonya nteto no bwatu mwana ole junior secondary ocho moe onya kale between miaka 12 and 13 umutigire ndagera limakoroseri ora 10 chef chinya okay mwanchu muri liko igure chisemi chia umuri yo moyibu na chikendete gakora umwalimu otebiro urule challenge wikibone linsi okurugusi aho jagatoroseria ngoko jedre jiteke kombination maige jinsa isatese mambia bana togendete ko kuligere lichisemi ngakichigendete gakora na namononye kubwate liboli na bokubolia bale bakara ali kwigurira isab onya mbara download ngaibacha kumanyo mwana ya very placed na placement nero bagucha download bamanya sabana bachire placement tubatinjira ibere ekaro bagucha gukora revision yabo ngairete serikali urete wa period of 5 days kusa week ebana bako enda ba check at USSD code 22263 22 star
ogoto kwende code buna bono totebe okay une message 22263 okay go say online asigende guru ku selection.education.go.ke/my-selections okay tuchento na kubatebiriria mwakurire exercise ikindige kwaera renda machibu garutu aratebirio mungino yotebire uri kurusuguta aso enjira aso abwese skuru abachukura amanyamatemwe nasogete na nemono ekera rende selection ya rechigo chaba manyangaki amatemu nasogeta re 11 December serikali karu period ya 1 week yo revise courses kuruo roba cha ku issue letters then never taibanga by January 12th na be ministry ota by January tariki 12 2026 abana abachakira kwa admitted to senior schools okay igobona tentatively onye admission kere 12th January totabe by 11th ama na yaed igo to clarify dande mwana obuna so senior secondary obe ku STEM onyo chaka osora kokora mangana technology na acha gukora mpaka tertiary no acha gosiumiliali abana bali bakora form 4 boni gumete mathematics igibachikoba some of us oranyore twatugite se chikaria chi accident lakini aba barabumba manyete yakogera konyoranga abana bamanyiwe muibuli nabwo atukoga ni kwa Yesu mwana akogenda no mwana nere laboratory abana barabake by the way lakini abandi bachakire go discover of course yasibakwanda bali bataramanya kyokora umanye bo igente kina kintagete discourage ngirusia samongo ya Bible p totally 100% abana aba tikatutiga abana bachore gento batahita gukora asiki innocent ko goteberio tech kobe system ni riri twagasomere kare kwa Kore University kwa makoire certificate kwa tigero mweburu kwa matengana kimbu ya mono ine yago omuntu makoira na gukora biashara yoko ni bikoroteto otebe yemba bana rede na engwate ngwankole njete ngasoma mbia mone degree ya onereyo omuntu irana koigore duka ya yoko ni gisimi yekaro wango wayo nge biashara ingingo tebera igo abana abatali mbe manyiti let us challenge these kids tiatobae a challenge umwano bunare at 14 years into toko banabo bamaita mangana mange sana buna bono technology amangana technology no matenge ntekenena abana bo into ba na wago to technology igobona iso konyirige mangana o iso konyoru mwana gateta okora mangana STEM umuburi ateta akora mangana arts and sports science twakora mwana oyo in justice enene sana asingencho yake ago ichiko ike skuru akonya okora indo bibiri agakora kamaite ngikende ga gasingencho mweburi ante tinkore okay bona tali wanja kwane korega tigango turaiguyo nere ngakiatebe soko bwakire keyeliogi rie TV na litoko igwana keyeliogi rie TV bwakire biya tiruseliogi rie TV okay bwakire bya gwakire ilio TV wala okay tayibano asama rita ngoro kurebe kurigacho Rebecca ngakibwakire kwa wokire bya somo nene mbiya mono na kaka komanyanga abande nyuwete mogote abakikuru kya sokira abande bamanyira abana kikuru mbono bagendrete kubikwa Mbono gochora kogendrete ko serikali gendrete kubika ngakibono tokora tumanye bado nesi mitoko tomera gote kuru tochiko boli kuru okay mwalimu nande ngoiro orale seli boli nande linde ndirororo ya timbo ya tiboli lindo mwali mbiya mono genda gutubwati kurwa bwesemo ya chacha koigure ba selection nero nikabwate getenda wiri umwiboli yago na kuboli nande ngakitoche kokora tumanye kagerete ngwirenera kinana bokwirorera bona igase gento ndate umwebuli ugusia ndonsi asabeta ore omugusia ndonsi ontegerete selection egento kegenrete bona iga na analysis ya matema number 1 aseki baikaransense no mwana oye amoboli eliri gwachorete chi school pathway ki gwachorete STEM social science math and sports science onye ga kurigirira insali amakuria mate cluster weight insali ngana ki nki chinguru cha enga ichire kulingana na matemu ngakiakorete na elezere na atebire from exceeding expectation 1 to below expectation insari ngaki umwana ngaki bandwidth cha ngaki chire oboli tobwa ngaki boras kero molemo ekero gwakorire ama konyora a period ya 1 week e poto ya iguru ya revision ya courses omwana aligiri chukuru chiri achorete nabo bado chire
gose system ya koreta ki ya capture gento kere wrong arigere chikosi achorete mbuya chire ngwala nchire nyi school kurorekara akorire amago chabono aganye ngayako ba chosen selection yes school one go chochaka after revision ya courses ngaire tabuna abekire bi kwa bekire boronge tigatura igweyo nerenkia kubulia nsoko bwakire sorry namo inche namo gutura irorera nsoko bwakire okay kago changu manyande igo bono ekero ba core revision na bono selection igi chikokora kinali go chikochaka na ndabone go chikoba so clear asinge ncho bono revision course chabere revised nsoko bwakire bwakire bia oyo ruto go kwana onchera koro Nairobi igonko boring aji school wesinga ki abande to gukora gutuma inga abana ngakiba bago ba selected. Okay, ngagerete umwarimu urire ni iri nande sawa mbiya mono koira ni ritore. Asante sana Ruth kurwa asante mbiya mono kwegure selection nere kabasumbu selection basumbu kweli selection ya biro muchando one ndona batebi buno Nairobi are abana ba definitely Nairobi bagosoma atware ribaga ya bene agende ase head teacher yaye baikaransense baligireri analysis ya matemo yanga kya umwana akorete kuroro nsali asengo teba kera matemo asogete nsali asenali baligete class weights ase chinguru chia chikorekana kuroro bagende bari vice course onye enkerenga kenene kyogo change ebirengero byo umwana lakini umuiboli tabazote umwana change okay umuiboli tabazote kyo moyele bono ekero babere riva chikosi ya bere riva sinikairete serikali bono aliko chaka koraki ko place okay chumuligeri kwegure nga litangania serikali getete korokia se chinguru chira sabana bachikoba na ndane mono kwegure nga nande mbabugateli bagalio gokora gintu iko nande bone gintu kende ekero ba kore revision ya courses after 1 week nalibono amatema amaruba go chaka koba issued okay kera igo ngora igware periods a period ya 1 week yoko revise amaruba chakire na kinago tenga by tare 12 January tariki 12 January abana bachaki ko admitted to senior schools mata no mwalimu tingotaka kubole mangana police mono lakini ndingo taka na boliga kwa machiko kwana school fees nere kabwato mochando yebona mwana oyo acha kogenda buno mwana uli ogachire form 1 kiregento gekogorwa ebintu bitakeire bono manyete serikali ne biseta mangana gete make lakini buna tumanyete at school level wali buna tumanyete ju school ninye lakini atoto yo mwana achole school 12 chi boarding kianda ni chinde isatu okay chi boarding kianda home county echalenge isatu onye mwana kale kusi home county turu example kya Nairobi nali abana abayibuli bara understand bia umwana onaye tuli bagalio gochora chi school 12 toto kianda chi school echine chi boarding school umwana agosoma Embakasi for example Embakasi junior secondary Nairobi gaiga ase kiande chi boarding schools isato lazima chive ko home county umwana bakagenda achore for example onye C1 achore Kisii school achore Nyambaria achore Nende home county korore chinde chikotigara isa nemo aligere link outside home county okay kwa igure aya bonekera ya korego ekero ya chire bona serikali mborango ya tebere ngo chikore place umwana onyori ruberi alliance iko ngokuru umwana alliance ne serikali of course no muibuli okoraki okogenda ekera achira alliance amotenga na kimbora ruberi ya bwatiri admission amotenga ruberi ya ne na achore umwana achore twala alliance na ikirega iga nkigeta keire ngageta na ndat school level school ne bwate emipangilio ya emiroberi ya ngakibago admit abana aba similarly ekero mwana agocha junior secondary okay urule kepsia sasa metangao ngocharo skuru tengana ki umwana wa na matemo na ara ya kepsia ngaki admission yako genda otebu admission ngake yako ligas piya mono mwanchu muligeli soko bwakire okay ndoche chigendete kuminyoka gaiga ase bataite kubulia mabulio kagirete konyagara akire nabo gwakarimo na ndo bulire nde mwalimu toramu gwatuka kuruga igotebire nga kuyarigani kwa kungororo bako yarigani asenge ncho naru omobekano nateba umwana okore kepsia from school A atete kwa na junior secondary school B school A
amangana abo na mangao P na school B na ande challenge to kucha twatwara tiango tebi abo ibori abange bakwira abana private schools from PP1 to grade 5 okora mathemat grade 6 oma konyoranga ke junior secondary kara oro omarete public school oma gocha ne mentality eri ya private school no wete etwa korrega oye babuna bono ne public school amangana na mangago igekera ikirega ali pakata ibungana ki at this level omwana ngo swari junior secondary inkiyeta kirike omwana oyo okay again take care for example ekiapi kebona takoba a very clear example a uniform ase pago ikogole uniform uniform bakie chiko chenga bitabo bakabibora mwancho muligeli ensoko bwakire hello ngakibwakire tulikuwa tunataka kuuliza kama mtu amechaguliwa shule yenye hataki anaweza change amesema kuna revision inafanyika ngakikuwa bokire ngayo berete si tuko Kegogi okay ngwanilia bandao bake Kegogi bonombia muno ngajogoro kwili taliao si tunaitwa Ruben Mogaka no mwanafunzi kusema no mwanafunzi niko na nilifanya grade 9 lakini kwa high school okay sawa bana ba mintolero bakwa ne Kiswahili kingi aya na that's a danger zone to go trend on innocent as kwa beta bono iga nonya kole America so mi mwana weke kusi ingingo goteberiyo at junior secondary school tubate ngendo ko indigenous languages tinduko chana igubu ya mono ekaraba abana bali seriously school we class me gusoma Chinese umwana to kumanyeke kusi. Thank you so much. Was Arabic umwana abana gusoma bali kegusi abana basomeke gusi umuibori bono teri part of indigenous language as a curriculum lakini bono etigaira at parent level because indigenous languages like Chinese Arabic na Mandarin na Chiroro ntebi ngora stress eri umwana asome Chinese lakini at nyomba kwa mkwani rege songo mwalimu gwake bekire boronga tia mwera nilibori lyaye eskuru ngo kara korego o change kwa ekore period ya revision ya course igo ekero serikali go chakuigore engagete ngo igora bare wiki ba kuigora agenda revise ka gotia ku revise keria achorete getangani na kego chakogenda nakyo okay wancho muligeli ni gweto mwalimu na kwa nendo chichia butokirewa mwalimu maswali ndo china mangaro rona ande chinga kichia machikokea jamu yonsi ya gusiekerera Nairobi lakini mbiya mono asokonyora libaga na mono kera gwakorera seme yiga asigesa gukyumu gusi gwakorera genteke na sana because ebintu mbire uranyora abantu batamanyete at least bakoreki bamanyire na ndaba ibolingo twara barobo babuli kona kugamba nabali mwangalika kwanyora gosa aga school fees ngatigalitaga balance abugitege serikali rechetebe gache koyi gutigadaro rede yo mweli yachire aye daye butoire aye akebirad soko bwakire soko bwakire okay soko bwakire soko bwakire irorera kambakarekananga muchando norabu I think ndabondaga nyeywe yemo ekambakarekanura iroreire sana nabwo ategento getatete kuburi igoro ya chisemyechi ensoko bwakire bwakire bya ningo to kwana nere no mwalimu kwana bana mwalimu hello kwamba korore kane network ya wode kongu na chire gotema gotegerera tinda ko igu please no sukese network ere okay ensoko bwakire hello kayeli ogire TV ensoko bwakire Maria Dan John ngaki John mbiyole yande twabokire another gamboli mwalimu aigango jibale kwa consider una towa teke school wejina national nene high school kwenye towa high school government ngo chire go chiwo ine ko bakanira kibe sabuna kwenye bakanira the government the high schools okay li mwalimu iraneli ayambia mwana kuruse mu kyokwana go
ende Kiambu. Mbia mono kurwese chiseme chia Kiambu. Ambe. Haya nsoko bwakire. Hello, nsoko bwakire. Hello. Nsoko bwakire uja. Bwakire byango to kwanere. Ngoto kwanere. Hello. Hello madam, kwana bwango chinsa chiangereire. Okay. Nsoko bwakire. Nsoko bwakire Innocent. Bwakire bya kwana ngo mwana umintu. Mbe yabokite studio agwe nsoko ma nsoko na ya. Ene mere. Mbe bwakire byayiga. Onera pa na pasira temo kango dokata. Ngaki mwana umintu agendrede. Yandi kabisa nyamule byamye gwetu mwalimu yagwata magana mayabori. Asante. Ninda kerendi ninda kerakiya magana arete na igure ngana magana maya kabisa na anda abana pigaba manyeru umanyete umwana kamanyete kibusi yakabenda arike kibusi cy'ubwo nero umubine yesongo gosere zo umuntu no bori ngende cyo umwana ukwana mwalimu ya magana maya sana. Okay. Njenda mwa pongesi ande gachingia ba kora lakini rende ninda yake kimigweta magana ine ngira bongo kora iba lakini ninda yake. Okay, asante sana. Thank you. Okay. Mwalimu. Mbiamo. Kora final submissions. Want to calls. Nchake na ratemo mbiamo na se amasaba yo abona maya. Nande tinda mwigubiya narake kuira umwana narake igo koranga na bira toke gari magake igo juna secondary ngiyeri tia tunyagate asengencho na masomo musingi umyasana so mwana oboroso bwaye kero boroboke ka konyora kolege ntako nyara kokora at 14 years umwana na bwate advantage nene sana kubu mwana ole 17 years ole form 4. Okay. Ngira ni John liswali ali omwali makuru wa mangana na omwali eri abo liswali ya policy implementation asinge nchobono into at our level no kumanyanga kya bana bakoreta matemu makya matemu asogete twaba guide career guidance nkiara nyala gukora kulingana chinguru chiae amangane wakana chibesa tuganye tubone kero baba bono ayinka ireta ma conversation erabe after January tare 12. Okay. Titali kiko minabere chigo ikaiga after bana bacha kiro ba admitted bona linga ireta serikali gocha kureview ate bengana ki mbabwate gento kiliba koroka disbursement cha fees cha bana capitation lakini ngari tabaketoko asinge chonyo kere junior secondary ngari capitation baketoka senior secondary because ekenege ntoke ngrete ngikonya nakoba ela rest na kekira abe rest esreka neru ugo chika gose neru subsidy onye subsidy ke karo karo birengeli byo mwali chinsa cha minyokire mbia mono ensoko TV asoko ngarigania mbia mono mo ligereri bwa ensoko TV mwe bondo bwansa skwabeta asoko ntegerera tia tosomia abana ke gusina ondo achakere abana bamanye ke gusike gima abana batia toba chinguru toba sigete na ande anene mono ekero mwana ari junior secondary omuibori tia to mwana libaga lyo gochore genta tata gokora egero mwana oyo tacha kore degree akoletere certificate inka agoteinga ine yago tiangene ngori gento gete na abana abakorete amatemu congratulations mbuya makorete mu NCP botatene sabu mwa korete mutakorete buyana Kenya Sign Language mokoenda senior secondary mwakoromokia na abande bago cha bakorete kapsia bago cha junior secondary. Let us enjoy the process nengiere tobe very happy to learn na nduna nate ba finalinga learning is a continuous process ekoenda ekoerekero montakure pia mono sana mwancho muligereri tugotwarenge no mwalimu Jackson Aliemba na mono nyare ko baga otokonya na ranga ni lesson kwigora gaiga na ura maboli na mange sana chisimi nchigendete go chaga iga se studio senchebiro tingo nyare ko bango chibwata nchengoro ku Innocent Onyango twale kubwatira no yo minto Diana Bindemo sense meli ya kabere ye studio na ron twabwate gikosi kilyali kuligeli transmission yekora wanere Barnabas uyungo chanaro ka barbecue na boigo director Zack na boigo mwancho muligedori no ara sense meli ya kabere studio tigatukore togende mambi tumira neti chigatatu aigane Nsoko TV mu rubero rw'Ensoko bwa Kiroelje.